Tide na di 27th de ɔf Mach 2024. Di maynin sɛktɔ gɛt a gret pat we i de ple pan di ikɔnɔmi ɔf Sierra Leone. Bɔt letli, wi de si di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone ɛn di maynin kɔmpni dɛn, dɛn de gɛt sɔm bruhaha, bruhaha batul bitwin dɛnsɛf. Ɛn tide, wi mɛmba di las tɛm wetin Sierra Rutile bin tɛl wi, we dɛn bin tɛl wi se, wɛl, dɛn de shɔt dɔŋ. Dɛn bin gɛt, well, there is an update. There is an update. Ɛn ɔlso, wi si Marampa Mines bak dɔn kam wit dɛn yon. Ɔl wetin wi de si na due to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone we dɛn want mɔ mɔni pan taks. I dɔn te wi de mayn o. I dɔn te wi de mayn. Wetin wi go pɔynt pan insay Sierra Leone se dɔn ɛp wi, se di maynin sɛktɔ dɔn ɛp insay di kɔntri? Nubs, yu nɔ slip yet? Oke. Insay Sierra Leone, yɛ? Wetin yu go pɔynt pan se, ɔ tɔŋ, yu no, vilej, ɛni kɔntri we ebul nak chɛst se, wi tɛl Gɔd tɛnki, eh? If nɔto fɔ dis, lɛ wi se Sierra Rutile, Marampa Mines, London Mining, Tradeo, ɔl di nem dɛn we yu sabi na Africa Mineral. If nɔto dɛn we dɔn ɛp wi so, so ɛn so. Udat maynin dɔn ɛp na Salon? Frɔm we wi de mayn? A nɔ tɛl yu se i nɔ de. A jɔs de aks. Mebi if yu sabi, yu go awtlayn ɛn se, "O nɔ, Triple A, yu nɔ si." Na in mek a want fɔ no. Bikɔs frɔm we Adam was a boy, we Eve was a gal, we dɛn de na di Garden of Eden, we wi dɔn bigin mayn na Salon te tide. Bɔt dat nɔ min to se di litul we di maynin sɛktɔ sɛf de ad, wi nɔ fɔ bayo bayo am. Na nɔ min to se wi nɔ fɔ bayo bayo am o, di litul we wi de ad. Ɛn a nɔ no, di Minister of Mines, bifo, udat wi bin gɛt de? Na bin Radu Yoki, ɛn insɛf, na so drɔ drɔ bin apin de. So, a nɔ no. Dɛn kin se di tin we wi de mayn so, dɛn kin se i de dɔn. Wi stil gɛt, wi nɔ dɔn. If yu aks di pipul dɛn naw in di 70s, 60s, aw dɛn bin se dɛn bin de fɛn dayamɔn, i nɔto so naw, naw i de dig te i taya. Wi si Arise, wi si Leone Rock. Yu no, ɛnitin we gɛt fɔ du wit maynin, it's like, ivin if wi drɔp fish kam insay de, wisɛf sɛf na di kɔntri, wi nɔ ɛnjɔy wi fish dɛn. Wetin as a Sierra Leonean? Oke, ɔnlɛs sɔntin we wi nɔ de batul fɔ. If wi nɔ de batul wit di biga pawa dɛn, wɛl, i lɛf to wi aw wi wan du am nɔmɔ. Bɔt ɛnitin we wi gɛt we di biga pawa dɛn want, ebul fɔgɛt it. Anti Bendu se, lɛ wi luk di Arabs dɛn. Dɛn dɔn manej dɛn ɔyl indɔstri ɛfɛktivli. Bɔt na Salon, wetin wi de yɛri? Se di maynin kɔntrakt dɛn, dɛn nɔ de bɛnifishal to wi, di pipul ɔf Sierra Leone. So i de aks way. Oke. Ɛniwe, na dɛn de wi de kam du tide. Bɔt fɔs, yu gɛt yu fambul na Salon, yu gɛt fɔ tɔk to am o. Bikɔs di Met Department na Sierra Leone. Yɛs, wi gɛt, yu nɔ no? Yu nɔ no se wi gɛt na Salone? Di Meteorological Agency na Salone se tumara ɛn Frayde, Tɔsde ɛn Frayde go bi di hottest days dɛn insay dis wik. Until wi de grɔmbul se ples wam na Salone. Di hottest days dɛn. In fact, na Tɔsde, Frayde ɛn Satide. Tɔsde, Frayde ɛn Satide. Fɔ wi fambul dɛn we de fast. Wɛl, di Muslim say o, di Kristiɛn dɛn o, wɛl, di Kristiɛn, wi go se na rɔndɔm nɔmɔ naw. Bikɔs Good Friday, Saturday, Easter Sunday. A nɔ no. Yu no, lɛk we wi de na ya, dɛn de tɛl yu se dɛn days ya gɛt fɔ bi di hottest. If yu nɔ gɛt biznɛs fɔ go na du, wɛl, stay indoors. Ɔ if yu gɛt prɔblɛm wit yu AC system, there is a center we AC de blo de, yu kin go de go spɛn di de. A nɔ no. Oke. Lɛ a gi yu fɔs wetin di Met dɛn se, ya? Summary of the weekly temperature forecast. During this week, di wɛda dɛn de ɛkspɛkt am fɔ bi partly cloudy skies with high to low humidity during the night period into the early hours of the morning, with hot to very hot temperature. Mostly sunny skies during the afternoon period with maximum. Dis na weekly yon a de gi yu, bɔt a de kam brek am dɔŋ fɔ yu jisnɔ. Okay. Mostly sunny skies during the afternoon period with maximum temperature ranging between 28 to 31 Celsius within the defined period will be observed. However, the weather will be generally partly hazy during the day with humidity ranging between 27 to 88%. Humidity. Humidity go range from 27 to 88%. Imagine that, 88%. Ɛh? So aw dɛn de se if na fɔ Amɛrika ɔ na fɔ Salone? Wetin wi de du, na Salone wi de du fɔ. Wi nɔto fɔ Amɛrika wi de du na ya. Everything that matters Sierra Leone, na in wi de ya fɔ. So wi gi forecast, no se na fɔ Salone. Ɛh? Oke. Dɛn se lɛ wi tek not. Throughout the week, both the temperature and relative humidity level will be extremely high. Extremely high. However, temperature go go ɔp to 31 degree Celsius. Dis, we dɛn se 31, na fɔ di wan dɛn we de Europe. Lɛ a convert am bak fɔ wi we de, maybe dat de go ɛp wi. Nɔ so, lɛ wi ɔndastand 31 Celsius, yɛs, to Fahrenheit. Not bad. Ɛh? I de se na lɛk 87, 88 degrees. 87 to 88 degrees. Okay. On Thursday and Friday, bɔt di humidity na in bad, yu no? Di humidity go de above 80%. I can just imagine aw Bo gɛt fɔ luk lɛk, Bo ɛn Kenema. Mi, a nɔ de fɔgɛt dat de. Ɔlwez a de tɔk am na ya. Di humidity we a ɛkspiriɛns na Bo ɛn Kenema, a nɔ ɛkspiriɛns am na Freetown. Nɔ, a nɔ ɛkspiriɛns am na Freetown. Di mɔnt ɔf Mach, Epril. Yɛ? Bifo di rens, if yu de go tap na Boeing ɛn dɛn, mek shɔ se yu gɛt air condition na di otɛl we yu de rɛnt. Siriɔsli. I nɔ ivin fɔni. Di yumiditi we de de. At wan tɛm, a bin gɛt fɔ ivin de lɛf di ka, lɛ di AC de rɔn. Bikɔs da smɔl tɛm we yu tɔn am ɔf, we yu go insay, yu go rɔn wan ɔ tu errand, yu kam bak na do. We wi bin de Fritɔŋ, dɛn de mek provokin se di motoka na wetin? Na mɔchuari kol. Nɔ, na Columbia Davis kol. A, dis na Columbia Davis kol. Dia manija tɔn am smɔl. O, go bo. Oke. Bɔt a biliv se most pipul dɛn we kɔmɔt Bo go bia mi witnɛs se di yumiditi we de dɛn say dɛn de, a nɔ tink se i de Fritɔŋ. We Fritɔŋ de ala ala. Bɔt gɛs wat? Strit tradin, nɔmba wan, wi pipul dɛn ɔlwez de ɔnda san. Ɔnda san. A nɔ ebul. A nɔ ebul fɔ de dayrɛktli ɔnda sɔn. A nɔ ebul. A nɔ ebul egen. Ɛn da de na in kin mɔna mi we a kin de na di fam. Kin mɔna mi we a kin de na di fam because it's a vast land. Mɛn, we yu de waka, yu nɔ de si shed sɛf. Lɛk, mi naw go de fɛt fɔ shed. Atɔl sɛf. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. 80% abɔv fɔ di yumiditi. I se i go lid to heat stress we i go kɔz discomfort, exhaustion, and in some cases, i go rizɔlt to heat stroke. Tɛl yu fambul na Salon. Tɔsde, Frayde, Satide, lɛ dɛn bi kiaful. Drink a lot of water. As fɛn am, kol wata, fɛn am. Nɔ, da man de pan fast, de kam tɛl am lɛ i drink. Nɔ drink wata, i de pan fast o. Yɛ, a gɛt ɔmbrɛla, Daniel. Thank you for reminding me. Yu no, a tink se dat de gɛt fɔ bi pat ɔf di motoka. A de lɛf am insay di ka. A de lɛf am insay di ka. A de lɛf di ɔmbrɛla insay di ka. A gɛt da big big wan we wi kin yuz fɔ shutin. A de lɛf am insay di ka. So if a go na fam, wɛl, naw i dipɛnd ɔn dos wan a go wit bak. Wɛl, na in dat. Yu we de fast, a nɔ no if yu gɛt fɔ batul wit da pit na yu mɔt we yu kin spit. Bɔt if yu de fast, nɔ drink wata. Lɛ yu nɔ se jɔs, Tribule na in bin se yu kam tɔn ɔbate. Yɛs. If yu de fast, nɔ drink wata o, bɔt ste, a nɔ no aw a go advays yu. A nɔ no aw a go advays yu. Daniel, a ɔlwez gɛt mi fesin kap ɛn mi sɔnglasis. In fakt, a nɔ ebul go awt na di sɔn witawt mi glasis. According to the above data, Thursday, the 28th March, will be the hottest day in the week, as temperature and humidity level will peak throughout the morning, afternoon, and night hours. For more information, aw fɔ privɛnt dis, dɛn se mek yu visit di fcc.gov.sl ɛn fɔ sɔpɔt di heat and resilient intervention, mek yu kɔl 078 90 90 65. So na FCC, bɔt na in kɔlaboreshɔn do, we FCC champiɔn. So wetin di rural dɛn de se? Wetin di rural dɛn de se? Sok tawɛl. Anti Bendu de se, sok tawɛl. Di wata nɔ fɔ de drip de o. Lɛ i nɔ kam gi yusɛf kol. Bɔt sok tawɛl, yu kwis am, lɛ i dampin smɔl, yu put am na yu ed. Da wan de bak go ɛp. Yɛ? Tɔsde, wi go stat wit 27 Celsius. Di maksimɔm tɛmprechɔ na mɔnin o. Nɔ, na nɛt. Lɛk Tɔsde, lɛk rayt naw. Bikɔs na lɛk Tɔsde naw na Salon. Lɛk rayt naw, dɛn go de, a de tray fɔ gɛt, yɛ. Ɔrayt, lɛ wi lɛf am. Dɛn go gɛt di minimɔm na 27 Celsius, maksimɔm 28, ɛn yumiditi go de 75%. Wɛl, in the morning hours, dɛn go gɛt 27. Nɔ, na 88%. Usay a si 75? O, da wan de na bin Wɛsde. 88% yumiditi. 27 minimɔm, maksimɔm 29. Dat na mɔnin awas, yumiditi go go to 84%. Dɛn in di aftanun, 28 minimɔm, 31 maksimɔm, 78%. Dat na in di aftanun. Waw. Ɔlmos di sem tin fɔ Frayde. Bɔt Frayde mɔnin, dat na ovanayt, na 80% na in di yumiditi go de. In di mɔnin, 86%. Ɛn in di aftanun, 64%. Satide, 41% ovanayt. In di mɔnin, dat na di yumiditi a de tɔk o. 39%. Dɛn a tink Satide in bɛtɛ smɔl. Mohammed Koroma se, Triple A, wi vilej pipul dɛn gɛt fɔ de na di fam o, dɛn tɛm dɛn de. Wetin dɛn go du naw? Yu no, dɛn dɔn yus to am. Mek dɛn kin gɛt dɛn shɛd dɛn na di fam. Mek dɛn gɛt dɛn shɛd dɛn na di fam. Dɛn yus to am. So na di wɔd dat o, fambul dɛm. Yɛ? Mek shɔ se yu advays yu fambul we de Salon, ivin do na fas mɔnt, fɔ bi kɔshɔs, mek yu tray fɔ drɛs layt. Drɛs layt. Wɛl, nɔto fɔ dɛn okada man dɛn. Kɔz dɛn gɛt fɔ wɛr di jakɛt. Ɛn yumiditi nɔ kin fɔni. It's gonna be hard one though. Bɔt wi pre se wi pipul dɛn bres am awt. If yu nɔ gɛt biznɛs fɔ go na do, wɛl, aw yu go advays pɔsin sɛf nɔ fɔ go na do we bi se insay ɔt, layt nɔ de, fan nɔ de, AC nɔ de? Ɛn? Na dɛn tɛm yu kin si pipul dɛn de prɛd mat na do fɔ slip. Se, a, di ples i wam insay bad, bad, bad wan. I prɛd mat na do. Na dɛn tɛm ya. E, di wan dɛn we nɔ biliv se global warming de. Lɛ wi de go nɔmɔ. Ɛn? Lɛ wi de go. Ɔnkul Musa se dɛn nɔ gi advays fɔ di animal dɛnsɛf. A tink se tumara sɛf a gɛt fɔ, nɔ, mi a gɛt, yu no, lɛk di barɛl, wi kɔt am midul, ɛn dɛn wi de put wata. Di onli tin, dɛn go nid fɔ chenj am bikɔs i go wam tumɔs. Dɛn go nid mek shɔ se dɛn chenj da wata de if na tu tɛm sɛf fɔ dɛn dez dɛn ya. If na tu tɛm sɛf, lɛ dɛn chenj di wata. So at least di wata nɔto ɔt wata dɛn go kam drink. Bikɔs imajin yu dɔn lɛf da wata de ɔnda, yu no, usay i de, dɛn di it. Yɛ. Ɔrayt. Sierra Rutile de gi wi update on the discussion with government of Sierra Leone. A tɛl yu se di mining sector, di saga we de in between di gɔvmɛnt, Bamba Mines naw, di Sierra Rutile, na wi want fɔ le na tebul tide. If wi gɛt sɛns, wi fɔ ebul fɔ dɔn bɛnifit. Bɔt i luk lɛk se kɔrɔpshɔn nɔ de gi wi chans. Kɔrɔpshɔn nɔ de gi wi chans. Sierra Rutile Holdings Limited dɔn previously tɛl wi se di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone advays Sierra Rutile. Nɔ, wet. Yes, as disclosed previously that the government of Sierra Leone had advised Sierra Rutile Limited that they are seeking to renegotiate the terms of the Third Amendment Agreement between Sierra Rutile and the government of Sierra Leone. So dat na di gɔvmɛnt, na in bin sik se, wɛl, lɛ dɛn kam tɔk. Sierra Rutile also advised on a temporary suspension of mining and processing activities na Area 1. Area 1. A nɔ no. Lɛ wi si ba, mebi if wi gɛt di rayt kɔnɛkshɔn, wi go ɛksplɔ Sierra Rutile. If yu ebul mek dat apin, hook me up. We've done Bumbuna. Let's go to Sierra Rutile. Yeah? Lɛ wi ɛksplɔ Sierra Rutile. Lɛ man dɛn no wetin de go ɔn de. Ɛksplɔreshɔn, nɔto pan dɛn pɔlitiks ɔ no. Lɛ dɛn dɔn sho wi wetin dɛn de du, aw i luk lɛk, yu no. If you are connected, yu ɛksplɔ Tripoli, go wach aw wi du Bumbuna. Nɔto wetin, jɔs want fɔ sho aw Sierra Rutile luk lɛk. If it is possible, una hook wi ɔp. Sierra Rutile se dɛn dɔn kɔntinyu fɔ nigoshiet wit di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone with a view fɔ mek dɛn rich an agreement on the fiscal regime we go aplay ɔnda di Third Amendment Agreement for the remaining production from usay di existing Area 1 operations. Ɛn mek dɛn rinigoshiet, mek dɛn nigoshiet on potential amendments we dɛn dɔn stat frɔm May las ia. Mek dɛn go kɔntinyu wit dat de. Oke. Di notice of suspension, dɛn se dɛn bin gi am due to technical and operational issues and the uncertainty concerning the fiscal regime. Dis uncertainty nɔ provide a stable platform upon which Sierra Rutile go ebul fɔ mek ongoing strategic capital or investment decision. Ɔ usay dɛn go ɛnta into the required major contracts necessary fɔ mek dɛn go kɔntinyu fɔ prodyus ɔnda di remainder ɔf usay Area 1. Dis, yu no, ɔl wetin wi de tɔk so na usay na Area 1 wi de tɔk bɔt. The position of Sierra Rutile remains that wetin? The Third Amendment Agreement cannot be amended without the mutual agreement of Sierra Rutile. Gɔvmɛnt fiks wetin dɛn fiks. Sierra Rutile se gɔvmɛnt nɔ go ebul du dat de bay dɛnsɛf nɔmɔ, kam tɛl dɛn se, "Nkpai, na so una gɛt fɔ du." Dɛn se nɔ, na dɛn fɔ gri, dɛn fɔ gri. Dɛn fɔ gri, dɛn, aha. Yɛ, yɛ. The position of the company remain that the Third Amendment Agreement cannot be amended without the mutual agreement of Sierra Rutile. Na de dɛn ol gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt nɔ go mek amɛndmɛnt we dɛn nɔ gri. Oke o. Bɔt wet, Pa Opa na de nɔmɔ. No, no, no. A nɔ no. Bɔt Sierra Rutile bak, unasɛf. Dɛn tu padi dɛn ya. Dɛn tu biznɛs patna dɛn ya. Ɛn Pa Opa Foster dɔn sabi nigoshiet o. Yu de se Pa Opa, i de kam se unasɛf fɔ gri. Oke. Cannot be amended without the mutual agreement of Sierra Rutile. Sierra Rutile, una Pa Opa una de dil wit o. Oke. Reverting to the previous fiscal arrangement will make any remaining operation in Area 1 uneconomic. Wɛl, a nɔ no we di gɔvmɛnt kin go so fɔ go, yu no, we dɛn kin dɔn sidɔm. Apart from looking at the ball, se if wi levy dis taks rayt naw, na dis wi go gɛt. Dɛn kin gɛt sɔmbɔdi we economically viable, we go rili advays di gɔvmɛnt, se, oke, wi dɔn stɔdi dɛn waya. Because there is one thing about Salonman, yeah? A nɔ se na so gɔvmɛnt de ple o, bɔt wan tin de pan Salonman, wi de assume. A no se gɔvmɛnt na in assumption dɛn de dil wit, so dɛn gɛt all the nitty-gritties and everything. Bɔt Salonman, wi lɛk fɔ assume. Wi lɛk fɔ assume bad. Bɔt egen, i dɔn te we dɛn maynin kɔmpni ya dɔn de tek wi fɔ free ride. Bɔt dat nɔ min to se wi nɔ fɔ gɛt a table talk, you know, get an understanding, lisin frɔm dɛm, wisɛf tɔk wi yon, wi fɛn di fine points. Dis na biznɛs. Yɛ, frɔm we dɛn dɔn sɔspɛnd am, i de ɔt wi, i de ɔt dɛm. Bɔt in biznɛs, yu nɔ de negotiate, ɛ? Oke. We i kam pan di tol. Yɛ, a de kɔnt de. We i kam pan di tol. Ɛ? Wetin Dennis Sandi bin de tɛl wi se? We i kam pan di tol. Bikɔs da wan de, na fɔ wap am pan wi. Na wi gɛt fɔ bia di bɔdin. Ɛ? Wi fɔ sɔri fɔ dɛm. Na so i tɛl wi, wi fɔ sɔri fɔ di Chinese man dɛm. Dat na wi, we di bɔdin de kam directly to wi, wi fɔ sɔri fɔ di Chinese man dɛm. Bɔt we gɔvmɛnt want dɛn yon taks naw, di tin we dɛn want frɔm, yu no, lɛk, wi jɔs de yuz Sierra Rutile naw. Ivin do Sierra Rutile se i nɔ economical. Nɔ, bikɔs wetin du, na dɛn yon dɛn want de. Oke. A jɔs de aks se mek dɛn kin sidɔm, infɔm, nɔto assumption, nɔto jɔs assume se Sierra Rutile dɛn dɔn te na de dɛn de mek mɔni fɔs. Kayn mɔni we dɛn de mek, wetin de na di wɔl makɛt sɛf, wetin dis, wetin dat. Bɔt wisɛf de luk di fine print ɛn ɛvritin. So wi tinap agens dɛm se na so. So lɛk naw we dɛn se i uneconomical, wi de kɔnt to dɛm se, una se i uneconomical. Bɔt we wi du mathematics, it is mathin na ya o. Luk ya, luk wetin una de mek, luk am. Yu ɔndastand? I don't know if that's what they're doing behind doors, bɔt dis na wetin Sierra Rutile de tɛl wi. Ɔ dis na gɔvmɛnt biznɛs? Wi nɔ de ɔndastand. Akpɔlɛ. Oke, lɛ wi kɔntinyu. Yɛ? Bikɔs dɛn dɔn se dɛn position remains that the third amendment agreement cannot be amended without the mutual agreement of Sierra Rutile. Ɛn se reverting to the previous fiscal arrangement would make any remaining operation in Area 1 uneconomic. The government has now advised that the notice of suspension did not comply with the relevant requirements under the applicable law and regulations. Yeah? And therefore, the suspension is in breach of those laws and regulation. So, gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone in tɛl Sierra Rutile se dɛn de sɔspɛnd fɔs, wi bin dɔn du am na ya. Wɛl, gɔvmɛnt naw dɔn tɛl dɛn se if dɛn sɔspɛnd, dat min to se da agrimɛnt we dɛn gɛt wit gɔvmɛnt, dɛn dɔn brich am. Dɛn dɔn brich di agrimɛnt we dɛn gɛt wit di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. If dɛn se dɛn de sɔspɛnd, oke. Oke. Although Sierra Rutile does not agree with the government's position, fɔ se na brich, dɛn se dɛn nɔ gri. Sierra Rutile is engaging with the government to seek to resolve the issue in conjunction with the broader overall negotiations with the government of Sierra Leone. Wɛl, udat kin de advays di gɔvmɛnt? Bikɔs na Sierra Rutile, na dɛn pul dis o. If pɔsin pul dis, nɔto no se i want lɛ pipul dɛn kam in bitwin. Na in mek a de aks udat kin de advays di gɔvmɛnt. Di maynin sɛktɔ, dɛn gɛt advayza, ɔ na di sem pipul dɛn we de advays di prɛsidɛnt, na dɛn na di advayzas? Sierra Rutile is calling for help here. Na so mi si am. Dɛn fɔ jɔs fɛn we we dɛn de mit ɔp, lɛ biznɛs kɔntinyu, bikɔs imajin di wokman dɛn rayt naw, dɛn nɔ de go wok o. Di wokman dɛn nɔ de go wok. Ivin do gɔvmɛnt tɛl dɛn se da sɔspɛnshɔn na a brich. Oke. So dɛn de kɔnfam se previously stated position that it will consider a restart of Area 1 operation if, dɛn go kɔnsida o. Yeah? Consider a restart of Area 1 operation if agreement can be reached with the government of Sierra Leone. So dat min to se if agrimɛnt nɔ rich, dɛn nɔ go kɔnsida am. Dɛn nɔ ivin se sɛf dɛn go stat, dɛn se dɛn go kɔnsida. A op se dis wan nɔ go kam ɛnd ɔp bak na kɔt. Wi go spɛn mɔni. Na so da las ia wi spɛn mɔni te at the end of the day, na wi go pul di kes de bak. Dɛn se bak na wi win. Wi na wi rɔn go pul di kes o. Afta wi dɔn spɛn bɔku bɔku mɔni, dɔn bak naw se, a nɔ, na wi win. At the end of the day, na wi gɛt. Wɛl, if na wi de win, nɔto wi de rɔn fɔ go pul kes. Oke. If dɛn rich agreement with government of Sierra Leone on an appropriate fiscal regime and will again support production alongside supportive market condition. Market condition. Salon gɔvmɛnt, de wi de beg. Wi no se una want mɔni. A no se una go se na di rayt tin una de du fɔ wi, di pipul ɔf Sierra Leone. Bɔt lɛ wi mek am fayn. Duya. Lɛ wi mek am fayn. Na smɔl smɔl. As wi de switen dɛn, na so wi go de ad ɛn mek lɛ wisɛf de bɛnifit. Bikɔs imajin frɔm we dɛn dɔn sɔspɛnd, dɔn pas mɔnt naw. Yɛ? Dɔn pas mɔnt naw. Frɔm we dɛn dɔn sɔspɛnd, wi de lɔs o. Wi de lɔs. Na dɛn rɔn kam le kɔmplen. Na dɛn rɔn, na dɛn pul dis, na dɛn kam le kɔmplen. Anthony se, Triple A, se Arutai wan blakmel di gɔvmɛnt. Wɛl, na dɛn kam le kɔmplen o. Bɔt ɛniwe, lɛ wi kam wit, yu no, di Minister of Mines. I bin de na di ɛvri Tyusde, yu no, gɔvmɛnt prɛs brifin. I bin de de. Lɛ wi yɛri wetin di minista, Julius Matea, yɛs, wetin Ɔnkul Julius bin tɔk. I tɔk ɔn, yu no, oke. Lɛ wi jɔs bring am kam. Anti Bendu se dɛn kɔmpni ya, dɛn dɔn yus fɔgɛt ɔltin. Ova di yias, na so dɛn dɔn bin de du it. That is true. Na in mek mi jɔs de se, lɛ gɔvmɛnt ɛn dɛn, lɛ dɛn fɛn fayn say we, yu no, wi go kɔntinyu. Anthony de se, lɛ gɔvmɛnt tinap usay dɛn tinap ɛn rinigoshiet di rayt tams. Wi nɔ go kɔntinyu fɔ de gi wi risɔsis fɔ natin. Mek wi bia fɔ naw. As lɔng as wi nɔ ɛnd ɔp na kɔt, we go mek wi spɛn bɔku mɔni, dɛn at the end of the day bak, wi kam stat bak usay wi fɔ dɔn tray fɔ wok am awt. Na mek a se, if dɛn de se i nɔ ɛkɔnɔmikali, yu no, i nɔ go bɛnifishal, lɛ di gɔvmɛnt sho dɛn se, nɔ, i ɛkɔnɔmikal. Wi dɔn chɛk, luk am, this and this and this. I don't know if that's what they're doing behind closed doors, bɔt na so Sarah Ruta dɔn kam na do, dɔn kam tɛl wi. Wɛl, lɛ wi lisin to Uncle Julius, the Minister of Mines. Thank you very much again. Dis na di ɛvri Tyusde, yɛ? For giving me the opportunity fɔ kam tɔk to a kind of global audience, not only the media we de. First of all, I want to make it clear that the issues also we tɔk se di mining sector na in di bread basket of Sierra Leone. Di ishu, nɔ wɔri, di ɔdio de klia fayn jɔs naw. I se di ishu we wi de tɔk se di maynin sɛktɔ na in na di bread basket of Sierra Leone. Di las tɛm we faynans bin tɛl wi, maynin nɔ bin de gi wi natin egen o. So a nɔ tink to se maynin na di bread basket of Sierra Leone anymore. Mame Conteh de se, Sarah Ruta, lɛ dɛn kɔmɔt bak dɛn. I dɔn te we dɛn de ɛksploit di kɔntri with the help of the greedy politicians dɛn. Di gɔvmɛnt dɔn gi dɛn bɔku bɔku insɛntiv. Anthony se, bra, lɛ wi go kɔt, na u de kɔntrol di kɔt? Bra, we dɛn de go kɔt, uto da Salone kɔt dɛn de go? Uto de dɛn de go? Di las tɛm we dɛn gɛt gri go de. Oke. Ashim sɛf de se gɔvmɛnt fɔ tinap pan dɛn. Enough is enough. Dis waya. All right. Is the mining sector the breadbasket of Sierra Leone anymore? Tipul, mi, a nɔ tink so. Mebi trade trade. Bɔt to wetin di faynans bin gi wi, da brekdɔŋ we dɛn bin gi wi, maynin nɔ bin de no say egen. Dɛn jɔs de tek wi wetin Gɔd gi wi fɔ fri, mi go se. I mean, dat na di phrase ɔlman kin de yuz. Ɛn dɛn wi dɔn mayn ya fɔ ova 9 decades. I se wi dɔn mayn fɔ ova 9 decades. General complaint is Sierra Leoneans dɛn nɔ bɛnifit frɔm da mining we tek ples na di kɔntri. Wi nɔ bɛnifit pan di mining na di kɔntri. That is true. Na mek a stat wit se, wetin wi go pɔynt pan se dis na di mining sector insay wi kɔntri na in dɔn ɛp wi. So it means it's very clear if yu wan sɛt yusɛf a vision in terms of when a kam na di Ministry of Mines and Mineral Resources in July 2023, wetin a gɛt fɔ du. Oke, July 2023, na in bin tek ova ɔfis. Wetin i dɔn du to naw? But at the same time, I just want also to remind everybody that a nɔ jɔs kam na di mining sector. Bifo dɛn apɔynt mi Minister of Mines and Mineral Resources, very early in 2019, mi na bin di Director General at the National Minerals Agency. Dat na di technical wing and the technical and professional wing of the Ministry of Mines and Mineral Resources, we de advays Minister of Mines and Mineral Resources. So in bin dɔn de na di technical wing we de advays di minista. Oke. So from being in a position usay na wi de regulate and advise the minister, I'm now in a position where I have to be advised and where wi de formulate policies. Bɔt wet so, Uncle Julius, yu de gri lɛ dɛn advays yu? Ɔ yu de tɛl dɛn se, "Bra, dis tin una kam tɛl mi so, una fɔgɛt se na mi bin de de. A no." Imajin. A glad we se naw in na pɔsin we dɛn de advays. Na in bin de advays bifo. Bikɔs yu mit ɔp sɔm pipul we nɔ kɔrɛkt, dɛn nɔ go gri lɛ dɛn advays am egen o. Bikɔs dɛn de tɛl se na in bin de de. Wetin yu wan kam tɛl mi we a nɔ bin dɔn no? A bin de de. Wɛl, oke, dɛn advays yu. Ɔrayt. And the difference in that is, means every government vision, policies, papers we de out there, na mi gɛt fɔ kam go na cabinet and inform mi ɔda ministers dɛn in terms and advise the government to do wetin fɔ du. So with that, very clear over the years. So a bin de aks jisnɔ, udat dɛn kin advays? So na una. Oke, na de yu bin de bifo. Oke. Dat wi vision is very simple. Wi gɛt fɔ mek shɔ se the mining sector works for Sierra Leoneans. Simple vision. The mining sector fɔ wok fɔ mi ɛn fɔ yu. Whilst wi de also seek fɔ attract investment and guide investors dɛn fɔ dɛn do the right things right. Fɔ wok fɔ wi, bɔt ɔlso wi fɔ mek am fayn fɔ di wan dɛn we go kam put dɛn mɔni insay de. When I say the sector fɔ wok fɔ Sierra Leoneans, i fɔ afɛkt wi ɔl welfare, i fɔ impruv on wi economy. Dat na wishful thought, eh? Na wishful thinking. Bikɔs di mining sector, wi ɔl sabi, economy impruv. Naw wi de fɛt fɔ wi nɔ gɛt bɛtɛ foreign reserve na di bank. Ɛn se bikɔs wi nɔ export. Bɔt ɔl di minerals dɛn, nɔto insay di kɔntri wi de consume am. Bɔt dɛn de kam tɛl wi bak se wi nɔ export. We min to se di mining sector na X. Yɛs, ɔl wetin so wi de mayn. Na in dɛn de tɛl wi bak se, wi nɔ de export. Wi jɔs de bring mɔ. Bɔt ɔl wi de mayn, wi de kɛr am go. Oke. Improve all the issues we dɛn kɔl bɔt sustainable development, be it economic, be it environmental, or be it socio-economic. Dat na di bigger picture. Di mining sector fɔ wok fɔ di kɔntri ɛn pipul, including the communities usay mining de tek ples. That is true. I fɔ wok. I fɔ wok, including the communities dɛn. A wish se pipul dɛn go si di ples we dɛn kɔmpni ya de du ɛn wetin dɛn de du to di environment with huge profits for the company. Very corrupt dealings between company and dɛn stakeholders dɛn. Dat na Aunty Bendo. Abu Conteh se wi nɔ gɛt natin fɔ sho fɔ di mining sector bikɔs wi nɔ de invest the proceeds. We can borrow the Dubai concept using oil proceed to boom tourism. And that vision nɔto sɔmtin we nyu. It's been there even before I became Minister of Mines. Dat na tru. But I want also fɔ lɛ wi ɔndastand the mining sector is very complex. Oke. The mining itself, a kin ɛvri tɛl ɛvribɔdi, apart from artisanal mining, we mek i kɔl am casino economy, we ɛvri man fil se yu kin jɔs go de, gɛt yu shɔvɛl. Anthony Sam King se wi nɔ de ɛkspɔt inɔf in comparison to import. Bra, na bikɔs na patɛnt, na anch, na yoni. Yɛ, na in wi de gɛt frɔm wetin ɛva dɛn de mayn na Sierra Leone. Na in mek wi de se wi nɔ de ɛkspɔt inɔf. Na in mek a tɛl yu se, wit ɔl wetin wi de mayn, everything is being exported. Bɔt stil yet wi de se wi nɔ de ɛkspɔt. Way? Na bikɔs wi nɔ de gɛt natin frɔm wetin dɛn mayn we dɛn de ɛkspɔt. If wi bin de gɛt soba wan frɔm wetin dɛn de mayn, bra. Trɔst mi, wi nɔ fɔ de kɔl wisɛf se, nɔ, wi nɔ de ɛkspɔt. Wi dɔn yɛri bɔt 99 years deal, ɔl dɛn tin dɛn de, less than 1%. Natin wi nɔ gɛt. Bɔt egen, wi kin yuz am ple pɔlitiks bak. Da ɔda tɛm, ɔmɔs biliɔn Prɛsidɛnt Bio se i go pe, we dɛn se dɛn gi dɛn pipul dɛn fɔ sɔfes rɛnt? We i kam pan wetin sɛf, dɛn se, o nɔ. Naw, Uncle Julius de se, o, di kɔmyuniti dɛn fɔ fil am. Bɔt durin da ilɛkshɔn tɛm, ɔmɔs say Prɛsidɛnt Bio nɔ go, we i se go gi di pipul dɛn mɔni, we i nɔ wan de apin? Mɛmba nɔmɔ. Yu dɔn si? Sɔmtɛm wi jɔs nid fɔ pul pɔlitiks awe. Bikɔs frɔm we dɛn pe dɛn pipul dɛn da mɔni, wi go wet bak lɛ wi si usay egen dɛn go go gi dɛn mɔni. Yu no, go visit a shrine ɔ baba, i tɛl yu usay dayamɔn ɛn gold de. I very expensive, i very capital intensive. Yɛs, fɔ mayn ɛkspɛnsiv ɛn capital intensive. Yu gɛt fɔ put a lot of money inside. I ful of risk and the profit can come very late. So fɔ du dat, over the decades, from the time we di las tɛm Sierra Leone gɔvmɛnt gɛt ɛni share in any mining company was the days of SLST and DMC, dɛn dat 1984-85 i go. 1984, 1985. Naw wi de tɔk bɔt shares. We dɛn tɔk so rayt naw, yɛ, APC dɛn dɔn bigin put dɛn fes dɛn na kɔna. Dɛn wan kam to wi, yɛs. Naw, naw. Days of NDMC. Afta dat, Akpɔlɛ. Ɔl di investors we gɛt na di kɔntri na private investors. So it means aw wi gɛt fɔ engage dɛn fɔ mek shɔ se wetin a dɔn se, di sɛktɔ fɔ wok fɔ di kɔntri ɛn fɔ di pipul dɛm. It means we have a lot of task. Bikɔs wan dɛn se we dɛn kam mayn, dɛn nɔto charity, dɛn nɔto NGO. Dɛn de sɔm dɛn de kam, dɛn go tek lon, dɛn kam invɛst wit di op se dɛn go gɛt sɔm winning. Wi go du am from the win-win perspective. Win for the community, win for the government, win for the investors. Ɔlman fɔ win. Oke. So with that said also, even though, yes, wi na di gɔvmɛnt of Sierra Leone, wi gɛt fɔ luk at the bigger picture as well. So da wi vishɔn de, wi de sɛt am within the context of Africa. Wi gɛt wetin wi kɔl di African Mining Vision of 2009. We se wi fɔ tray as African countries dɛm beneficiate, domesticate, value addition na wi kɔntri to mek shɔ se dis wok for the broad-based sustainable development. Africa man. Wetin dɔn de wi de mayn na Sierra Leone? Value addition, eh? Wi fɔ prodyus sɔmtin awt ɔf wetin wi de mayn insay di kɔntri. Added value. In Africa. Aw wi go ya? Wi gɛt fɔ also du dat in the context of ECOWAS. Also, wi gɛt directive and the guidelines on the principles and policies on the mining sector and as well as mining development policies. Wi gɛt fɔ du at national level. Wi se previously in 2018, wi bin gɛt di National Medium Term National Development Plan. Wi dɔn jɔs dɔn, wi dɔn gɛt di nyu wan, we de stat frɔm 2024 to 2030. So with that, Dat na in de gayd wetin a de du. The Ministry of Mines and Mineral Resources na responsible for policy formulation, whereas the NMA, the technical wing, na dɛn de regulate. Whilst wi de du dis, wi gɛt fɔ ensure se da vision we a dɔn tɔk bɔt fɔ lɛ di sɛktɔ bɛnifit ɛvri Sierra Leonean, wi gɛt fɔ tek sɔm steps ɔ sɔm goals we wi no se dis, if wi du am, i go wok. Naw una se na fɔ bɛnifit wi di pipul. A op se i nɔ go tɔn dɛn da mami we go na makit we go bay jinja kek, na di pikin dɛn nem i yuz. Yɛs, na di pikin dɛn nem i yuz o. Bay di jinja kek we i kam na os, na we di pikin wan put in an, na in i kpay. A tɛl yu se na fɔ yu, bɔt we i de na Tigiti se, bɔt wok awt di jinja kek lɛ a bay fɔ dɛn pikin dɛn na os. Bɔt we i rich na os naw, i nɔ wan gi di pikin dɛn. If wi go World Bank, wi go ɛvritin dɛn de se na fɔ wi di pipul ɔf Sierra Leone dɛn de du am. By the end of the day, wi di pipul ɔf Sierra Leone, na in dat nɔmɔ naw. As I mentioned earlier, the law and the regulations gɛt fɔ wok. 1927, na wi gɛt di fɔs lɔ in mining, we na bin jɔs Mineral Act. Da tɛm de wi nɔ ivin gɛt indipɛndɛns yet. Ɛn di fɔs, i nɔ bin de in wi fevɔ. Bikɔs dɛn pumwi dɛn, na dɛn bin de bɛnifit. Yɛs, ini dɛn, na dɛn bin de bɛnifit dan de. 1927, wi nɔ gɛt indipɛndɛns yet. Na Mineral Act. Aw fɔ tot am kam go England? Yɛs. Dɛn rivayz am 1960. Oke. Dɛn rivayz am 1960. A op se nɔto in dɛn man gay dɛn bin si. We mek dɛn go, dɛn se natin, lɛ dɛn gi wi fridɔm. Lɛ dɛn gi wi fridɔm. Yɛs, 1961. Bikɔs 1960 na in dɛn rivayz am. Frɔm 1927, 1960, dɛn rivayz am, dɛn si bak se, nɔ, ini dɛn na fɔ dɛn nɔmɔ wi go de mayn fɔ. Dɛn gɛt di Revised Mineral Act. Beyond that, natin nɔ bin de apin igen until 1994, gɛt di Mining Decree. So frɔm 1960, wi tɔch am bak 1994. Wi gɛt lɔk sɛf, wi stil gɛt sɔntin na grɔn. Oke. I think the first, a kɔl am nɔto evolution, se na revolution we tek ples in the mining sector in 2009, we gɛt di Mines and Minerals Act. So afta dat, na 2009 bak. Oke. Until wi spɛn di past few years fɔ tray fɔ update dat, making sure wi gɛt, just last year, the Mines and Minerals Development Act of 2023. 2023. All right. And then the Mines and Minerals Regulation. Because without the law, without regulations, without the policies fɔ gayd wi, wi de gɛt prɔblɛm. Forget about the diamond, gold, bauxite, iron ore, rutile we wi gɛt. And in 2018, di gɔvmɛnt bin kam ɔp wit di minerals policy, i kam ɔp wit di geodata policy and the artisanal mining policy. So dat na in de gayd mi as a minister fɔ du wetin a de du. So wi sɛt very clear goals. Wi gɛt fɔ mek shɔ se wi rivayz ɔl dɛn lɔ dɛn, bikɔs di maynin kɔmpani we de kam, dɛn gɛt mɔni, dɛn gɛt access to the best lawyers, the best advice. Da, Sam King. A de tɛl yu, i se wetin? Dɛn gɛt wetin? Access to the best lawyers. Oke. Dɛn gɛt access to the best lawyers. Best advice. So dɛn gɛt best advice. Wetin wi gɛt? Dat dɛnsɛf dɛn de chenj di gem as wi de go. Dɛn de lan bɔt wi lɔ. So wi nid fɔ mek shɔ se wisɛf remain, you know, keep abreast of the law and the challenges we wi de gɛt fɔ mek shɔ se wi update wi lɔ dɛn de. Na in mek wi dɔn du dat, bikɔs a kin ɔlwez se di act we wi gɛt, di act nɔto in na di lɔ. Na pat ɔf di lɔ. Until yu augment that act with regulations and other statutory instruments together, na in de actually alaw wi fɔ du dat. So wi wan mek shɔ se di gol dɛn we wi sɛt wisɛf, dat wi rivayz di lɔ dɛn de current based on wi nɔlɛj, bikɔs whereas sɔm years back, pipul dɛn bin de tɔk bɔt gold and diamond, over the years wi dɔn si rutile dɔn kam, bauxite dɔn kam in. Naw wi de tɔk bɔt rare earth minerals, wi de tɔk bɔt coltan, wi de tɔk bɔt heavy mineral sands. Yu de yɛri? Heavy mineral sands. Naw wi de tɔk bɔt Sandstone. Lɛ i gi wi di list bak frɔm gold and diamond, trade, trade, trade. Na wi de tɔk bɔt rare earth minerals, wi de tɔk bɔt coltan, wi de tɔk bɔt heavy mineral sands. Heavy mineral sands. Oke. Sands. Lɛ usay dɛn Chinese man dɛn go de, ɛ? Bɔt oke, kɔntinyu nɔmɔ. Ɛn di methods dɛn we dɛn de yuz, wi gɛt fɔ mek shɔ se dɛn de update. Wi ɔlso gɛt fɔ mek shɔ se wi update wi knowledge about geological survey ɛn di data dɛn we wi gɛt. Bikɔs yu gɛt fɔ no wetin yu gɛt bifo yu sɛl am to sɔmbɔdi. Na in dɛn wan we wi dɔn de fala we in 2019, 2020, wi du di nationwide airborne geophysical survey. Yɛs, dɛn bin du am da tɛm de. We gi wi sɔm aydia usay wi mineral anomalies dɛn de. I nɔ de tɛl yu ɛgzaktli usay ɛvritin de ɛgzaktli. Na jɔs a kɔnsɛpt. Bɔt i nɔ de tɛl wi se naw na di kayn grade of iron or bauxite we ya, so it means wi gɛt fɔ du mɔ wok. So wi de du da wan de, tray fɔ tren wi yɔŋ man ɛn yɔŋ women dɛn. Wi de gi dɛn skɔlaship fɔ lɛ dɛn go stɔdi so dat dɛnsɛf go ebul meaningfully regulate di mining sector dɛn. Ɛnti, ɛ? That's nice. That's good. Fɔ mek wi tren wi yon pipul dɛn, gɔvmɛnt gi dɛn skɔlaship, tren dɛn. That is nice. I was jealous the other day. A de luk a documentary of Ethiopian Airlines. Bra, di air hostess dɛn o, di pilot dɛn o, dɛn ɔl na Ethiopians dɛn. Dɛn ɔl na Ethiopians. A bigin se, bikɔs dɛn gɛt fleet of, yu no, aircraft dɛn. Dɛn ivin gɛt skul de. Na de dɛn de tren dɛn yon pilot dɛn. I tan lɛk se na far-fetched dream. Wi gɛt, yɛ, wi gɛt wan ɔ tu pipul as Sierra Leoneans dɛn we na pilot, bɔt e. So if wisɛf gɛt pipul dɛn trained insay each of dɛn sector ya, dɛn dɛn kam nɔmɔ. Na wi dɛn go mit. Wi de ɔlso wok wit NRA, di Ministry of Finance, fɔ mek shɔ se wi sɛt di rayt fiscal regime, di taxes we dɛn de pe, di license fees, di royalties, so dat dat go go into di consolidated fund fɔ alaw di gɔvmɛnt fɔ undertake dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn we i nid fɔ du. Na de di prɔblɛm de, di taxes. According to the various programs we dɔn sɛt. At the same time, as much as we allow foreign direct investment to the country, wi ɔlso de ɛnkɔrej local participation. Wi wan ɛmpawa wi Sierra Leonean brothers and sisters, yu no, wi kɔntriman dɛn, lɛ dɛnsɛf play an active role in the mining sector. In so una de yɛri, ɛ? Diaspora. Uncle Julius se dɛn de ɛkspɛkt wi as Sierra Leoneans fɔ invɛst. Ɛ? Dɛn de ɛkspɛkt wi insay di mining sector. I personally, a wan lɛ wi gɛt wi yon Dangote dɛn na di mining sector. Nɔto fɔ sidɔm de wet fɔ royalties here and there. So wi de tray fɔ wok wit Sierra Leoneans. Wi ɔlso mek shɔ se di wan dɛn we dɔn gɛt jɔb na di mining kɔmpani, their rights are respected, to mek shɔ se dɛnsɛf de on board, nɔto fɔ jɔs go ɛn tek sikyɔriti dɛn, bɔt gɛt pipul in meaningful position. Ɛn tu, mɛmba da Chinese man? I have him on record. I have him on record. Yu dɔn fɔgɛt da Chinese man ɛn da Salone man? Oke. A min, Uncle Julius de se nɔto fɔ jɔs de tek Salone pipul as sikyɔriti nɔmɔ. Dɛn wi no se mining de apin normally hard-to-reach communities. Yu no, kɔmyunitis dɛn, a kin ɔlwez tɛl mi colleagues, a se, lɛ wi go rawnd di kɔmyunitis. Usay Mukanji bin de, dɛn de mayn bauxite, usay Delco bin de na Lunsar, usay Sura Hotel de tide, usay Vimetco de na Gundama. In all these areas, di kɔmyunitis dɛn nɔ de bɛnifit mɔch. So wi de actually tray fɔ mek shɔ se health, safety issues ɛn community relationships dɛn wok. So dat na di broad tin dɛn we wi dɔn sɛt fɔ wisɛf, ɛn wi de on that path. Seriously, a lot of time dɛn big companies ya, dɛn kin gɛt drɔ drɔ wit di kɔmyuniti pipul dɛn. A lot. If yu dɔn de fala nɔmɔ. As a se, wi dɔn rili ɔlrɛdi update di Mines and Minerals Act and regulations. And at the same time, As a dɔn se, rather than rely on those things, wi dɔn de wok wit ɔda gɔvmɛnt ministries and departments and agencies. Wi wok wit di Ministry of Finance, wi wok wit di Attorney General's Office fɔ set up for the first time since the days of NDMC, wetin wi kɔl Sierra Leone Mines and Minerals Development Corporation Act, we de alaw di gɔvmɛnt insɛf fɔ sɛt in yon entity. So rather than rely on those royalties, 3% here and there, and just license fees, that the government sef becomes an active player. Na so, na jɔs license fees ɛn royalty, 3%, 1%, na in wi bin de gɛt. Na in wi bin de gɛt. Fɔ alaw di gɔvmɛnt as wɛl tru dat entity de fɔ sɛt ɔp special purpose vehicle we na kɔmpni dɛn, ɛn wisɛf, lɛk wetin Botswana de du, ɔda kɔntri dɛn, wi gɛt Mineral Wealth Fund. So wi dɔn establish dat, ɛn wi de wok wit di Ministry of Finance ɛn di ɔda MDAs fɔ du dat. At the community level, eria dɛn usay dayamɔn dɛn de mayn, wi gɛt wetin wi kɔl Diamond Area Community Development Fund, fɔ mek shɔ se those communities where mining de tek ples in terms of artisanal diamond, yu no, wi gɛt some percentage of the export duties and give them back. Just this last December, over 8 billion was disbursed, ɛn wi de aks dɛn fɔ nɔto fri mɔni, fɔ mek shɔ se dɛn kɔmɔt wit projɛkt dɛn, ɛn wi ɛp fɔ rɛgyulet dɛn togɛda wit di Ministry of Local Government. Bikɔs na dat a wan tɔk bak. I se dis las Disɛmba, 8 biliɔn. Dɛn kɔmyuniti dɛn de, dɛn kin sidɔm bak, dɛn lik am, lup. Dɛn nɔ du natin. Yu no, kɔrɔpshɔn na Sierra Leone, e? Bɔt naw Ɔnkul Julius de tɛl wi se dɛn want fɔ wok wit lokal gɔvmɛnt, lɛ dɛn fɛn tin dɛn bak we go bɛnifit di kɔmyuniti. Di sem kɔmyuniti go kɔlɛkt mɔni we i go de bak, di sem kɔmyuniti na dɛn go de grɔmbul bak pan dɛn invɛstɔ dɛn de. Luk di rod, bɔt dɛn dɔn kɔlɛkt tu. Na so dɛn de du. Na ya, the other day, was it in Kono? Dat palimɛnterian na Kono we se di kɔmpni, a dɔn fɔgɛt, i bin de le kɔmplen agens wan kɔmpni we se di kɔmpni fɔ du dɔst ridɔkshɔn, we fɔ de wata di ples so dat di dɔst nɔ go pas mak. I se dɛn nɔ de du am. Ɛn a tink wi bin dɔn, a bin tɔk bɔt am na ya. Ɛn in ɛn di kɔmpni dɛn de gɛt, so a tink i bin dɔn mek mɔt to dɛn se in de kam na palimɛnt, in de kam dil wit dɛn. Bɔt di way i kam wit di kɔmplen naw, di Leader of Government Business nɔ bin alaw am. I kam wit spid, dɛn bin gɛt fɔ, yu no, lɛ i go dɔŋ. Lɛ i go dɔŋ. Bɔt in Sierra Leone, ya, di kɔrɔpshɔn i bɔku. Na fɔ kikbak naw, na fɔ di ɛd dɛn naw, dɛn kin gi mɔni o. But at the end of the day, dɛn mɔni dɛn de, go aks dɛn wetin dɛn spɛn am pan na da kɔmyuniti de. As yu go, yu mit di chif dɛn, di paramawnt chif dɛn gɛt big big motoka dɛn na dɛn kɔmpawnd. Community affairs will do that. At the same time, una bin dɔn de si over the years, you know, large sums of money by Kingo Mining Company, Marampa, you know, they disburse to the communities, we call community development agreement and funds. So they undertake that. At the same time, the artisanal sector, wi de also tray fɔ mek shɔ se wi dɔn revise the law. Wi actually alaw pipul dɛn fɔ yuz machinery regulated and making sure se dɛn nɔ damej di environment, usay dɛn damej, rehabilitate am. At the same time, wi de go ɛn undertake conferences, wi de promote the country actively fɔ mek shɔ se we investors dɛn kam, not only fɔ regulate dɛn, bɔt wi sɔpɔt ɛn gayd dɛn. That brings me to fɔ conclude the burning issues we ɔlman de tɔk bɔt Sierra Rutile. Oke. Wi dɔn rich de o. Sierra Rutile. Lɛ wi yɛri frɔm Ɔnkul Julius naw. Sierra Rutile, of course, una already si in the news. Fɔs, wi bin gɛt issues wit am as a gɔvmɛnt. 2021 May, dɛn bin kam to wi, dɛn tɛl wi se as an entity dɛn de strɔgul. Bɔt bifo dat, So na Sierra Rutile fɔs go to dɛn, go tɛl dɛn se tin dɔn de tranga fɔ wi. Sierra Rutile as it is, since 1967, na in dɛn bigin operate na da eria. Usay dɛn de Mogbimo, Bamba Belebu, Pajiabu West, dɛn dɔn go Gbani, dɛn dɔn go Lanti. Frɔm 1967. Dɛn dɔn chenj kɔmpni frɔm wan kɔmpni to di nɛks, frɔm di dez we di British dɛn bin de ya, te dɛn go to North Resources, Consolidated Minerals, dɛn dɔn go to Iluka, Iluka lɛf, yu no, dɛn gɛt in 2016, dɛn lɛf. Naw, di Sierra Rutile we wi gɛt de tide, a jɔs wan mek am klia to pipul. We dɛn kɔmpni dɛn kam, wi kɔl dɛn multinationals, dɛn de sɛt ɔp a subsidiary na Salone, dɛn rɛjista am. Bɔt dɛn parent kɔmpni, dɛn de awtsay Sierra Leone. So dis Sierra Rutile we wi de tɔk bɔt, Limited Sierra Leone, i gɛt in parent na Australia, we kɔl Sierra Rutile Holdings Limited. Na pɔblik kɔmpni, registered on the Australian Stock Exchange. In bitwin dɛn, Wi gɛt fo ɔda kɔmpani dɛn we on dis wi wata we de ya. Oke. Tu ɔf dɛn, dɛn de na British Virgin Island. Di ɔda wan de UK. Dɛn di ɔda wan de Australia. So na so dɛn de structure dɛn. Dɛn dɛn lɛf di pikin na ya, whereas di granpa de ova yanda. So tu tin dɛn. Dis wi wata we wi de dil wit locally na ya, na dɛn bin se dɛn bin de strɔgul 2021. So nɔto di wan dɛn we de ova yanda. Na di wan dɛn we de na Salone, na dɛn se dɛn de strɔgul. Oke. Di gɔvmɛnt go, i go gi dɛn concessions. Bikɔs dɛn se dɛn wan mek shɔ se di eria usay dɛn de mayn Area 1, dɛn dɔn de mayn yanda frɔm we a luk am to kam 2016, dat dɛn de strɔgul operationally. So di gɔvmɛnt sɛf luk, oke, wi nɔ wan lɛ pipul dɛn lɔs jɔb, wi go gi dɛn sɔm opportunity here, which we call fiscal regime. By law, we wi gi mining license, i nɔ fɔ mine and export. But then at the same time, sɔm kɔmpani dɛn kin kam, dɛn se because of the level of investment we dɛn de du, dɛn wan lɛ wi gi dɛn wetin a kɔl mining lease agreement. We nɔto mandatory bikɔs ivin wi lɔ nɔ gɛt am, but out of good faith, depending on the investment, dɛn kin alaw dɛn. Da gud fet de, wi nid fɔ investigate am. Dat out of good faith. If there is no kickback, if i se yu nɔ fɔ mayn ɛn ɛkspɔt, yu nɔ fɔ mayn ɛn ɛkspɔt. Bɔt out of good faith, udat bin de biɛn da gud fet de? If nɔto se na kickback ɔ brown envelope. Bɔt Ɔnkul Julius se na out of good faith. Oke. So di gɔvmɛnt gri in August 2021, dɛn nɔ de pe wetin wi kɔl corporate income tax, we fɔ bi 25%. Oke. Wan concession, dɛn nɔ de pe corporate income tax. 25% na wi fɔ gɛt, dɛn nɔ de pe am. So dɛn de pe wetin wi kɔl minimum turnover tax. Oke, dɛn na minimum turnover tax. Ɔlrayt. Di gɔvmɛnt ridyus am frɔm 3.5% to 0.5. 3.5 to 0.5. Na in gɔvmɛnt ridyus. Dat na we dɛn kam kɔmplen o, se dɛn nɔ de du wɛl. Royalties, it means we yu prodyus, yu sɛl, yu de gi di gɔvmɛnt sɔm mɔni bak. Dɛn bin de pe 4%, ridyus am to 0.5. A se wi nid fɔ chɛk dis. 4% we i nɔ bin natin sɛf. Dɛn se bikɔs dɛn de strɔgul, gɔvmɛnt ridyus am bak to 0.5. No wɔnda we dɛn rɔn kam lɛ kɔmplen. Bikɔs dɛn bin dɔn gɛt am gud trade. Sam King, a de wit yu, bo. Wi de tap de. Wi gɛt wetin wi kɔl custom duty, dɛn de pe 6.5%, wi ridyus am to 0.5. Bɔt wet, una nɔ bin put timeline? Aya. Una nɔ bin put timeline, sote na in mek ɔltin na 0 point, 0 point. Dɛn gɛt ɔlso wetin wi kɔl fuel import duty. Wi ridyus am frɔm 12% to 1%. Frɔm 12% to 1%. Lɛ wi chɛk bak insay di ministri. Yɛ, a no se na negotiation, lɛk aw a bin de tɔk jisnɔ, se dɛn nid fɔ negotiate, dɛn sidɔm na di tebul. Bɔt mi, a fil to se dɛn go tu lo fɔ dɛn. Na in mek naw we gɔvmɛnt wan tim ɔp, dɛn wan, nɔ, dɛn go tu lo. Wetin na bin di yardstick we dɛn yuz fɔ mek dɛn ridyus ɔl dis reduction fɔ de? Dɛn nɔ ivin mek am 50-50%. Frɔm 12 stret to 1%. 4% to 0.5%. Nɔ. Way na in mek? Yu de strɔgul, oke. Wɛl, lɛ wi mek am fɔs ba. If na 20-20%. If na 20-20%, lɛ wi mek am so fɔs ba. Yɛ, di man de strɔgul, bɔt lɛ wi mek am so. Udat advays da tin de? Wit ɔl dɛn nɔmba ya we wi de yɛri. Tin dɛn we fɔ bɛnifit wi. Sɔmbɔdi kɔlɛkt envelope, bo. Ɔ wi nɔ bin sabi nɔmba da tɛm de. Dɛn ɔlso wi gɛt wetin wi kɔl, yu no, withholding tax on management fees and interest. Wi ridyus am to almost zero. I se una wetin? Na in de tɔk am bak o, dɛn ridyus am to wetin? Interest, wi ridyus am to almost zero. Dɛn ridyus am to almost zero. Se na fɔ Why? Why? Sɔmbɔdi kɔlɛkt, bo. Sɔmbɔdi kɔlɛkt. Bikɔs a nɔ, ivin if na kabinɛt lɛvɛl dɛn tɔk am de. Eh? Oke, lɛ wi ridyus 10% fɔ dɛm. In ɛvritin, 10%. Ɔ wi mek am 20%. Yeah? Lɛ dɛn de pe 80% ɔf da 100%. Lɛk, oke, wetin a min naw, lɛk 4%, yeah, wi pul 20% kɔmɔt pan di 4% we wi de gɛt. Bɔt frɔm 4, zip, 0.5, 12, zip, 1. Ɔ sɔm say bin de we gɔvmɛnt bin de gɛt mɔni bak? Ha? Straight away, the following year, 2022, dɛn mek prɔfit ova $76 million. So straight away, una dɔn gi dɛn ɔl da ridɔkshɔn de, the following year, 2022, dɛn mek $76 million pan prɔfit. Oke. I mean, just imagine. Na una yon taks mɔni dɛn we wi dɔn ridyus. Wi ɔlrɛdi de fɔ lɛ dis kɔmini kɔntinyu fɔ ɔpret. Ɛn dɛn tɛl wi se, wit dat, dɛn nɔ di eria wan usay dɛn de ɔpret. Bɔt we wi dɔn si dɛn dɔn mek dis prɔfit, di following year dɛn mek ova $30 million. Wi se, bɔt una lɛ wi go bak usay wi bin de. So i se di fɔs tɛm dɛn mek, dat na 2022, i se 76 million. Dɛn di ɔda ia, 30 million. Eh? Oke. Bikɔs se di kɔntri de strɔgul. Dɛn se dɛn nɔ du am. Bikɔs wetin du? We una bin gi dɛn, una nɔ put timeline. Se, oke, una no wetin, wi de fɔ ia ɔ fɔ 2 years, dis na wetin wi go du. Wi go gi una da 20%. Oke, na dis wi de gi una. Dɛn afta dat, wi de go bak usay wi kɔmɔt. Ɔ una go kam to wi, lɛ wi yɛri frɔm una. Bɔt if dɛn de se wi de go bak usay wi kɔmɔt. Wetin mek dɛn de se naw dɛn nɔ de du am? Bikɔs gɔvmɛnt go mek lɛkɛ fɔ se, wɛl, na te go. Naw di ridɔkshɔn sɛf na in bin pas mak. Bikɔs wi bin dɔn sayn agrimɛnt in 2021, we wi gi dɛn kɔnsɛshɔns. Di kɔnsɛshɔns nɔ bin gɛt tɛm limit? So, the Ministry of Finance write to them. Mi nɔto financial expert, bɔt at least wi kin engage dɛn. Dɛn se, bɔt wet, una lɛ wi kam sidɔm bak. Maybe lɛ wi go usay wi bin de 2021. Bɔt dɛn gɛt agrimɛnt we dɛn sayn in 2001, 2002. Di tɛm we di kɔntri jɔs dɔn kɔmɔt pan wa. Ɛn durin da tɛm de se di sewer we bin de nɔ bin de ɔpret. Dɛn bin de wetin wi kɔl care and maintenance bikɔs dɛn sɔspɛnd 1995, dɛn nɔ bigin ɔpret in 2006. Dɛn terms and conditions dɛn we bin ɛgzist 22, 23 years ago, dɛn se nɔ, na de wi fɔ de. Why? Why dɛn go kam tɛl wi se dɛn terms dɛn de, na de dɛn fɔ de naw? Why? Yu nɔ wan yuz di wan we yu jɔs beg fɔ, we wi ridyus fɔ yu. Naw yu wan kɛr wi go to, na unasɛf. Na una. So di gɔvmɛnt bin dɔn de engage dɛn. Dɛn dɛn tɛl wi se, oke, bikɔs ɔf dat, if yu nɔ gri, dɛn dɛn kin sɔspɛnd di operations. Ɛn dɛn go mek pipul dɛn redundant. Bɔt yu no, we wi gi yu laysens, yu gɛt rights and obligations. Na di rayt fɔ sɔspɛnd di operation by law if na for technical and operational reasons for 100 days. Bɔt yu gɛt fɔ seek the approval of the minister. If you are redundant, again, yu gɛt fɔ engage the relevant government ministries, departments and agencies. Ɛn di third agrimɛnt we wi bin gɛt bin de de fɔ se dɛn nɔ go mek ɛnibɔdi redundant pas di gɔvmɛnt gi dɛn consent. So dɛn gi ultimatum. Dɛn se by March 11, if wi nɔ rili tray mek sit rawnd di tebul, a no se wi gɛt fɔwad. Bɔt dis we se na burning issue. Ɛn na di fɔs opportunity wi gɛt. A bin dɔn kip kwayɛt. Sɔmtɛm i fayn fɔ tɔk las. Ɛn una we de, una na di most important pipul dɛn. A tink na una go bi di vuvuzela fɔ amplify wetin a de se. So, dɛn se dɛn go go ahead, go sɔspɛnd di operation. Dɛn rayt to wi January 25th. Wi de wet bikɔs di lɔ mek am klia. We yu rayt lɛta se yu wan sɔspɛnd, yu fɔ provide ɔda dɔkyumɛnt dɛn bak fɔ sɔpɔt. So i go alaw di minista fɔ mek a disizhɔn wɛda fɔ apruv yu sɔspɛnshɔn ɔ wɛda fɔ institute an investigation ɔ maybe di 100 days we dɛn entitled to fɔ ridyus am. Dɛn nɔ sɛn da ripɔt. Dɛn go ahɛd, dɛn dɔn sɔspɛnd. Sɔm ɔf una go dɔn si se a dɔn rayt lɛta to dɛm fɔ se dɛn nɔ du am legally. Wi might nɔ gɛt mɔni as a country, bɔt wisɛf, wi se di pozishɔn we dɛn put yu, wi sabi di lɔ. Ɛn wi kin rid am. Na in mek dɛn mek wi regulatory agencies together with the ministry. So wi tɛl dɛm se bifo una fɔ dɔn sɛn da lɛta 25th, ɛn onli kɔmplit di lɛta we wi gɛt, di dɔkyumɛnt we wi gɛt on the 11th of March. So by law, a fɔ kɔnsɔlt NMA 7 days, dɛn mi rayt to dɛm naw wɛda a dɔn apruv di suspension or the redundancy program according to the third agreement. Dɛn nɔ du dat de. Yu nɔ nid fɔ bi a lɔya fɔ rialayz se if yu nɔ du sɔntin as per law, na breach or violation. Yu dɔn yɛri naw, ɛ? Yu dɔn yɛri? Oke. So dɛn bin dɔn tɔk se wi nɔ kɔrɛkt, dɛn go rayt to wi, wi de stil wet. Naw di ɔda pipul we una dɔn si pas tru rod sayd, dɛn se kɔmpni de de, PRM LLC de Puerto Rico, Sierra Rutile we de on the Australian Stock Exchange, wi nɔmali kɔl dɛn SRX. Dɛn de, dat dɛn wan tek ova, dɛn wan bay dɛm ova, dɛn wan bay di shares. Pipul dɛn de aks mi, wetin na yu opinion, wetin wi de du? A de si sɔm press release, pipul dɛn se, wi nɔ fɔ alaw dat de lɛ wan pɔsin manipulate, monopolize the sector. Bikɔs Marampa Mines Limited, their CEO, Craig Dean, na in de. A de tɛl pipul dɛn wi gɛt fɔ bi kiaful. Sierra Rutile Holdings Limited, we de Australia, na pɔblik kɔmpni, rɛjista pan Australian Stock Exchange. Ɛnibɔdi kin bay share de, wɛda na Kabul i kɔmɔt ɔ Kathmandu ɔ ivin if na Vietnam. So if kɔmpni de we wan bay shares, na purely business to business. Wetin kɔnsan we dɛn dɔn bay dɛn shares we yu wan kam rɛjista na ya, by law, if yu gɛt mɔ dan 5% share, yu gɛt fɔ kam rɛjista wit di mining, wetin wi kɔl MCAS, Mining Cadastral Administrative System. Ɛn mek shɔ se, bikɔs wi na signatory to the EITI, dis na di Extractive Industries Technical Initiative. Yɛ. If yu gɛt mɔ dan 5%, wi gɛt wetin wi kɔl beneficial ownership. So dɛn gɛt fɔ disclose dat. So wi de wet. Mi, at this stage, a nɔ go ɛksprɛs opinion wɛda wetin dɛn de du illegally rayt ɔ nɔt, bikɔs na tu entities dɛn outside the jurisdiction of Sierra Leone we de du wetin nɔmal biznɛs dɛn we de on the stock exchange kin du, bay shares ɛn wat, ɛn swap ownership, joint venture here and there, you know, mergers and acquisition. So na de wi de wit Sierra Rutile. A de stil de wet fɔ di lɛta de we dɛn bin tɔk se wi nɔ kɔrɛkt in terms of wetin wi se. Dɛn wi go tek am, dɛn wi go kɔnsɔlt wit lɔya dɛm and take it from there. So I will stop there for now. Thank you very much that a go mɔ dan di 8 minit. Bɔt impɔtant lɛ wi ad ɛkstra 5 minit so dat di kɔmyuniti, or sorry, di midia we dɛn kɔmɔt ya, dɛn go ebul articulate that clearly. And thank you very much. I'll stop there for now. Uncle Julius, yusɛf tɛnki. Fambul dɛn, yu dɔn yɛri, ɛ? A gi yu di latest frɔm Sierra Rutile, ɛ? Dɛn a alaw yu fɔ mek yu lisin to di rispɔns we Uncle Julius bin gi concerning Sierra Rutile. Dɛn dat, lɛk, acquisition, Marampa Mines, Sierra Rutile, we wan apin out of Sierra Leone. Na in yon. Wetin yu se? Bikɔs personally, mi, Triple A, a fil se sɔmbɔdi kɔrɛkt. Yɛs. Dɛn a fil to se, way mek yu tink to se dɛn we de kam se naw lɛ dɛn go bak, we dɛn se, wɛl, lɛ wi stat bay, dɛn se lɛ wi go 23 years ago. Bikɔs dɛn nɔ bin mek am, I don't know. We dɛn de sayn da concession wit dɛm, dɛn, da pɔsin we kɔrɛkt, na in go tɛl dɛm se, dis na fɔ tek go. Na fɔ tek go, ya, na fɔ tek go. So gɔvmɛnt wan kam shek bak, dɛn kam fil se, a min, dɛn bin tɛl se na fɔ tek go. Bikɔs if we dɛn bin de sayn da concession, dɛn tɛl dɛm se, wi de gi una 2 ia nɔmɔ, ɛn lɛ una si, bɔt wi de go bak o, usay wi kɔmɔt. But it's like there was no time limit. Dat min dɛn de kam se, wɛl, if wi wan bigin, lɛ wi go 23 years ago. Ɛ? Ɛn mi fil to se da wan de we dɛn wok pan so, i bin tu lo. I bin tu lo. Na so a fil. Wi ɔl yɛri di nɔmba dɛm we Uncle Julius gi wi. I bin tu lo. Ɛn dis naw, nɔ drag APC kam na ya o. Dis ɔl apin insay dis administration. Na i apin so ɔl. Who's friend? Welcome, sir. Quick one, wetin yu gɛt fɔ wi? Yeah, thank you very much, Triple A. Thanks fɔ tɔk wi tru. Dis issue of mine, a no se yu dɔn bring am ɔp, ɛn di saga ɔ di chalenj wi gɛt. Wi dɔn de actually de for years now in that quoted hope fɔ se pipul dɛn de op insay, bɔt dɛn de op wit dis poor, very poor, extreme poverty, aw i go kɔmɔt, we dɛn de luk se na tru mining. Bɔt ɔl dat bin dɔn fel. Wi dɔn lɔs di say usay na dat wi bin dɔn gɛt wetin na dɛn de se familiarity. I dɔn actually end up into this contempt and backed with corruption. During that familiarity, na kɔrɔpshɔn bin de go. Aw? Dɛn nɔ bin de pe wi wetin dɛn fɔ pe. Familiar, dɛn wetin dɛn gi wi nɔmɔ, wi admaya, dɛn wi tek. So i dɔn de chenj, chenj, ɛn yu si aw di transition we di minista bin de ɛksplen from this stage to this law to this law. So by the time naw wi de kech ɔp naw, wi nɔ bin ebul fɔ bil ɔp wi yon laws fɔ mach wit di international laws and the international trade laws, ɛn wetin wi go ebul bɛnifit in terms of wi property rights, in terms of the physical part of it, we na di tangible wan, we na di minerals. So ɔl da wan de wi nɔ bin ebul gɛt am. Wi nɔ bin ebul sɛt ɔp ɛni law grup we go ebul ɔndastand ɔl dɛn tred dɛn ya. Lɔya dɛn up to date, most ɔf dɛm nɔ gɛt speciality. So yu si se da say de wi nɔ stil gɛt am, bɔt wi bin ebul fɔ kam wit sɔm few principles na policies. Di wan we dɛn kam wit naw na dis Mineral Mines Act we na 2022. Ɔl i de tray fɔ se fɔ lɛ i go monitor, improve dis eria we dɛn de du exploration. Wi si aw dɛn bin bring dat geo sɔmtin, survey, we dɛn du dat survey we dɛn du arawnd fɔ no usay detail minerals dɛn de. Bɔt yu si se ɔl dat, di socio-economic say bin dɔn de de, bɔt i de tray fɔ se dɛn de improve da wan de. Wetin dɛn de improve am wit percentage. Di ɔda wan naw we dɛn de tɔk ɔf egen na di eria of transparency. So, bɔt di transparency say, aw wi gɔvmɛnt bin sɛt am ɔp, in di minista, yu yɛri se i bin bi mɛmba of Director General, the technical, the this. There was a time we wi bin dɔn du di presentation ya, wi sɛf wi contribution se di layn, lɛk dat chen wok frɔm dat biznɛs, wɛda de kam wit am, wɛda de put di lɔ, wɛda de go chɛk, wɛda de renew license, wɛda de ol dis mɔni, dɛn da grup de, i de kɔmɔt bak, i kam ripɔt bifo i kam relate to di mineral ɔ di minista. So di gap bin de we mɔni, mɔni, mɔni pemɛnt te i kam de. So fɔ kam kɔt da wan de, dɛn bring transparency. So naw yu de si se dɛn de si di actual transparency gap, dɛn bin dɔn brij am. Bɔt di eria naw is that familiarity we kin te. Bɔt naw aw i de, na in yu de ɛksplen so. Di we we i de naw, na da kwik savis se, "Okay, give me this," na so i bi. In detail of the law, yu opt am se there are going to be changes of either value or the market value of the actual property, we yu de bigin de si se, o, somewhere na di nɔt. So ɔl dis, yu lisin bak, i de tɛl yu bɔt heavy mineral sands, we I've been mentioning about. And most of the deposit areas dɛn we dɛn san, usay dɛn de mayn, dɛn gɛt dɛn rare earth metals dɛn ya. In fact, na de zircon izi. Da zirconite izi fɔ gɛt dan we yu de go, bikɔs di ɔda wan yu de mayn di rutile, na de yu de pul, yu separet di zircon, dɛn yu de pul di rutile. Bɔt sɔm eria we dɛn de tɔk bɔt da Mabele eria we dɛn de pul san, na kwik akshɔn fɔ lɛ dɛn go gɛt da zircon de. So those are small scale mining. Wetin de apin na familiarity, gi dɛn di land bifo dɛn de bigin ɛkspand. Gɔvmɛnt wan kam naw se, "Wi wan kam put lɔ biɛn una." So na di say ɔf di windo da wan de gɔvmɛnt gɛt fɔ luk. Di transparency de de, bɔt during di transparency, if una de shift sɔmtin insay fɔ go du an akt, dɛn we yu bigin pafɔm naw, dɛn di wɔd de kam, bɔt i de bigin bɛnifit. Dɛn una put yu yay se, "O, dis ɔda gɔvmɛnt ɔ dis ɔda pipul dɛn se, wɛl, una fɔ bigin de pe dis." Na di big eria ɔf mistek. Udat dɛn na di sideliners, udat dɛn de tɔk alɔng fɔ gi dɛn ɛkstra kɔndishɔn dɛn ya. Aw i go bi we na sɔmtin we na corporate sɔmtin we ɔlman go ebul fɔ luk, we dis laysin de kam, aw una go ebul fɔ du di renewal say, wetin di royalties dɛn go tek, ɛn dɛn di value market we go ebul fɔ tɔn in return fɔ rali di pipul dɛn, because they have been in that poverty with hope. Di op ɔf di pipul dɛn pan da tin de, we yu gi am royalty, rimɛmba di royalty na smɔl tin de go se nɔmɔ gi di kɔmyuniti. Those chiefs and community, some of them not transparent. except for few places we de du divɛlɔpmɛnt. So it's a matter of how international best practice gɛt fɔ luk into aw dɛn gɛt fɔ restructure these things in practice. Again, the mining, of course, wi de blem dɛn bikɔs dɛn dɔn kam naw, na dɛn stand ɔp, luk jayant bifo. Fɔ lɛ wi go gɛt da big scale mining, wi nɔ go ebul. Bɔt dɛn de tek di advantej pan wi, ɛn dɛn wi de fɛt fɔ impoz lɔ we na international laws according to best practice. But it's a matter of lɛ wi jɔs tray gɛt, because when you look at the mineral industry just in Africa, wi luk about 250 million annual, da indɔstri alon, na in fɔ gi insay West Africa. Ɛn ova West Africa, na jɔs few of us we de mayn, apart from the neighboring wan we na Guinea, in terms of large scale. Bɔt yu tɔk ɔf aw dis dɛn gɛt fɔ tray luk technicality and regulation. Those are the tackling of the problem we dɛn gɛt. But it's a matter of aw gɔvmɛnt gɛt fɔ gɛt wetin wi nid fɔ gɛt. But thank you so much. Bɔt op se kɔmyuniti dɛn go ebul fɔ gɛt tin ɛn reap bɛtɛ frɔm dɛn tin de ya. But it's a very hard thing fɔ si dɛn de pul bɔku tin, dɛn yu nɔ de it, dɛn yu wan kam tek am naw, bɔt yu nɔ gɛt da pawa de. We di pɔsin klos in ples naw, unasɛf, una wokman dɛn bigin de sɔfa. Da pe we dɛn de pe dɛnsɛf sɔntin nɔto besik. But all these are challenges. But hope for better. Thank you so much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in submission tide. Umar, wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt on dis wan? Thank you very much. A want fɔ se thank you very much to mi lovely brɔda na di Great Britain, Manchester to be precise, Mr. Usfred. Triple A, a ɔndastand yu jɔs se una nɔ drag APC pan kam pan dis o, bɔt nɔto mi o, Triple A. Nɔ, a se APC go se lɛ dɛn nɔ drag dɛn kam insay. A se, bɔt a de kawnt dɛn insay de. O, oke. Oke. To mi, APC nɔ de go ɛniwe. Natin nɔ de we de apin naw na Salon, we di root cause nɔto frɔm APC. Nɔto, di root cause na frɔm APC. Na mi yon layftɛm o. So plis, nɔ kam tɛl mi ɛnitin abawt 1955. Stat tɛl mi sɔntin abawt sɔntin in the 60s. Tek am to naw. We a de alayv, a gɛt mi yon sɛns. Na APC. Oke? Wetin a de tray fɔ se naw is, dɛn bad kɔntrakt ya ɛn dɛn bad lɔ ya, ɛn lɛk we mi ɛn mi brɔda Ezekiel wan tɛm wi bin de gɛt sɔm conversation, discussion rather, a bɛtɛ we fɔ put am, discussion. Wi de tɔk abawt giving. A tink i mɛnshɔn abawt di tin dɛn we Sierra Leone dɔn de giv. Bikɔs na rili na giveaway. Naw a se nɔto giveaway, dat nɔto generosity. Dat nɔ min se wi na giving pipul dɛn. Dat jɔs min se wi, pipul dɛn de dup wi. Ɛn ɔp to dis de, dɛn de dup wi. Fɔ sɔmbɔdi in yon smɔl tin we i de prɔfit, i nɔ mayn a generation perish. Jɔs i gɛt in yon smɔl tin we i sidɔm na tebul. Dat na wan. Tu, wi dɔn de se dis na ya ɔl di tɛm, Triple A. Wan tin we mek dɛn Western countries ya gret, there's a major or education for everything na dɛn we surround dɛn layf. Wetin a min bay dat? When you come into medicine, nɔto one size fit all. Wit dat, wi dɔn tɔk dat na a million times. One size nɔ fit all. Di ɛntaya human bɔdi, i brek dɔŋ bay difrɛn difrɛn dɔktɔ dɛn. Yu gɛt di wan we na yu ia sɛf sɛf. Yu gɛt dɔktɔ we in jɔs spɛshalayz fɔ ia. Yu gɛt dɔktɔ we spɛshalayz fɔ nos, yay, es, fut, bak. So if ɛnitin apin, yu put dɛn dɔktɔ dɛn de, ɔ yu put dɛn pipul dɛn de na witnɛs stand, yu de fɛn ɔt se dɛn de no wetin dɛn de tɔk abawt. Jɔs lɛk wetin dis wi brɔda de se jisnɔ se, dɛn kɔmpni ya, wan, dɛn gɛt mɔni, tu, dɛn gɛt vɛri, vɛri gud lɔya dɛn. Wɛl, yu no way dɛn gɛt dɛn lɔya ya? Na lɔya dɛn we spɛsifay ɔ we kwalifay, na dɛn fil ya. Dɛn no wetin dɛn de du. So wɛn dɛn tek dɛn kes ya, dɛn no ɛgzaktli wetin dɛn de go agyu na kɔt. Bikɔs dɛn nɔ gɛt no nɔlɛj. Sierra Leone lɔya dɛn de go FBC we kam dɔŋ, i se, "Mi na lɔya." Wetin na yu spɛshalti? Wetin yu spɛshalayz ɔn? Dɛn nɔ ivin no. Jɔs lɛk wi dɔktɔ dɛn. Na praymari dɔktɔ dɛn, PCP, primary care physician. Bɔt yet i go tek nɛf, i wan kɔt yu lɛg. So if na dɛn yu kɛr go fɔ go agyu pipul dɛn we dɔn spɛn 15 years pan da patikyula fil, kɔntrakt lɔ, dis lɔ, biznɛs lɔ, dis lɔ, i sidɔm de, de wet fɔ yu. Lɛ yu go bifo am. Na in mek, nɔto fɔ se sɔm ɔf dɛn kes dɛn de lɛk da wan tu de we wi lɔs. Mebi if wi bin gɛt gud lɔya we no gud bɔt Sierra Leone, bɔt if yu go haya waytman, ɔmɔs i no? Na di tin dat wi nid fɔ tek wi yon Sierra Leoneans dɛn, di Sierra Leone Law, di Bar Association, tren lɛk we dis man de tɔk so. Tren inɔf yɔŋ pipul dɛn na dɛn fil ya, wɛda na lɔya dɛn, wɛda na spɛshalist dɛn, we wɛn dɛn tin ya kin apin, na dɛn wi de kɛr go. If dɛn kɔmpni ya su wi, na dɛn wi de kɛr go se, "Oke, yu go tek di witnɛs stan fɔ wi. Go ɛksplen to dɛm." Bikɔs yu no wetin yu de du. Na tin we yu stɔdi pan, na tin we yu gɛt PhD ɔ masters ɔ whatever digri pan. Bɔt wi nɔ gɛt dɛn. So na in mek wi de go, na waytman wi de go haya, if na waytman wi de go haya, we nɔ no natin bɔt di dil, i nɔ no natin bɔt wi mineral, i nɔ gɛt wan klu, dɛn wi go pe am bɔku mɔni, dɛn i jɔs de go tinap de. Afta tu, tri agyumɛnt, i tɔn arawnd to di neshɔn, to Sierra Leone, i se, "You know what? Una tek a plea bargain." Bikɔs i nɔ gɛt no klu. I nɔ gɛt no klu. Bɔt egen, dɛn di we we wi de gi we wi minerals dɛn, dis nɔ kam. Aw lɔng Maada Bio de? 5 years. Dis wan de tɛl yu frɔm Siaka Stevens in tɛm. Wetin Sierra Leone dɔn prɔfit bay wi minerals dɛn we gɛt di big nem? Wi gɛt iron ore, wi gɛt bauxite, wi gɛt dayamɔn, wi gɛt gold. Dɛn se trade, a nɔ no if na rumor, wi gɛt uranium. Dɛn ɔda rumor se wi gɛt ɔyl, bɔt te tide mi nɔ si am. Bɔt wetin Sierra Leone, ivin di tɛm we dɛn tin ya bin de bum ɔnda Siaka Stevens, wan Sierra Leonean nɔ prɔfit. Bikɔs kɔnɔ nɔ bin fayn o. Lɛ nɔbɔdi nɔ lay gi yu. Kɔnɔ nɔ bin fayn. Kɔnɔ bin stil dɔsti. Bɔt na de di dayamɔn dɛn bin de kɔmɔt. Na de di Lebanese dɛn, dɛn Mamiani, Marabu Jabi, Demba Sowe, Sule Ajazi, Kasim Basma. Dɛn ɔl na dɛn pul mɔni kɔmɔt de. Bailo Barry dɛn. Na dɛn pul mɔni kɔmɔt de. Di kɔntri sɛf sɛf, di MDMC, di Sierra Leone Diamond Mining Co, wetin dɛn de gɛt de? Natin. De lɛf. Yu go na Kɔnɔ tide, na a death trap. Dɛn de se, a si sɔmbɔdi de put sɔntin on WhatsApp. Se dɛn say naw dɛn de du da kimberlite, di ol dɛn. Na so pipul dɛn de day na Kɔnɔ back in the days. Mi si am. Bikɔs na de a bɔn. We pipul dɛn de day, we yu de fala dayamɔn, gravul, yu de dig te, yu de go ɔnda, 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 ɔnda. Dɛn di tin jɔs kɔt kam pan yu. Dat bin de apin bɔku na Kɔnɔ. Naw, na sɔmbɔdi de sho kimberlite. Bikɔs di wan dɛn we de kam, dɛn nɔ kia. Jɔs lɛk di we a si aw di Chinese dɛn de trit wi pan wi maynin ɛn tin dɛn we dɛn de du. Dɛn nɔ kia. Dɛn de kam, dɛn, if dɛn de dig, if na tin we de kɔz kansa, we de kɔz ɔl kayn tayp ɔf disease, heart disease, lung disease, dɛn nɔ kia. Wi dɔn pe una minista dɛn, wi dɔn pe una gɔvmɛnt, wi dɔn gɛt fɔ brayb, wi dɔn brayb am, wi nɔ kia. Dɛn naw luk at dis man we i de tɔk bɔt di kɔl fɔ Sierra Leoneans dɛn, lɛ dɛn kam invɛst. Dɛn nɔ go kam. Dɛn nɔ go kam. If dɛn styupid sɛf, lɛ dɛn tek dɛn mɔni go de, bikɔs di rizin is, tumara, Salon man go go bigin de invɛst na rutile. Na wan Amɛrikan man ɔ wan fɔrin invɛstɔ, na in de kɛr de. So wi si am wetin apin pan da yu kɔlig we yu bin de tɔk bɔt. Da man we opin da fam. Dɛn nɔ damej in ples, tek am na ya fɔ gi to fɔrin invɛstɔ. Wi nɔ si da yɔŋ bɔy we opin da rɛstɔrant, damej di ɛntaya rɛstɔrant, put ɔl di pipul we bin de wok de, tek da ples de gi am to Lebanese. Wi de si a vidio we de go ɔn rayt naw, wan yɔŋ man we dɛn de tɔpul in wan ol os dɔŋ bikɔs dɛn se di os de insay Gana man faktri kɔmpawnd. So way, aw una kɔntinyu fɔ de kɔl wi lɔ, lɛk se una nɔ lɛk wi, una gɛt sɔm kayn ɔf aydia bɔt wi. Lɔ wi de go invɛst. Dɛn we una wet naw we wi dɔn put wi mɔni, Dɛn una kɔmɔt se na Chinese man, na Nigerian man, na Ghana man gɛt da prɔpati de. Dɛn una jɔs pul wi de lɛk se wi nɔ bilɔng. Dɛn ɔl di tɛm una de kɔl lɛ wi kam. Na di wan dɔn ful ɛn dɛn go go. I thank you very much, my brother. Thank you very much, Omar. You wan invest? You are built up for it, go for it. Na di land we wi lɛk. Gɔvmɛnt sɛf gɛt fɔ mek a fayn platfɔm we go atrakt Sierra Leoneans dɛm fɔ go invɛst. Ezekiel, wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt on dis wan? Thank you so much, Triple A. Thanks to Bra Omar, host friend, and to all the listeners. Yeah, I mean, we listen to the stages of the reform we dɛn bin dɔn de mek. You know, it's like, I think three, was it three times or four times since 1925, you know. So, bɔt wi jɔs se dɛn de gi kɔntrakt to pipul dɛn fɔ lɛ dɛn mayn na a ples fɔ, lɛ wi se, hypothetically, 5 years, 10 years. A nɔ gɛt no prɔblɛm wit dat. If yu se ɔl di resources we yu de pul, yu fɔ pe 15% ɔf di inkɔm we yu de gɛt frɔm dat, ɛn wi gɛt a strong mechanism in place, da percentage nɔ de lɔs in value. So if that thing go up 100 million, you still pay 15%. If it go down 50 million, you still pay 15%. It go down 5 million, you still pay 15%. You know? So wi de lɔs ɔl di aydia we dɛn de kam fɔ kam tek frɔm wi, we wi de tray fɔ gɛt frɔm dɛm. Na wi nɔmɔ dɛn de, yu no, na wi nɔmɔ dɛn de rake in frɔm. Na wi nɔmɔ dɛn de dig all the time. All the time. All the time, na wi nɔmɔ de sɔfa. Ivin di tin we wi gɛt, na wi fɔ sɔfa. You know, a ɔndastand, obviously, we Pa Omar de tɔk bɔt specialty in ɔl kayn eria. Wi de si di prɔblɛm naw, you know, di las tɛm a bin gi da ɛgzampul de, you know, we di federal gɔvmɛnt, di US gɔvmɛnt bin rise against financial institutions, you know, we dɛn dɔn prɛshɔ, prɛshɔ dɛn te we i go bak fɔ lɛ dɛn rayt di bil. Na di banks, na dɛn rayt am bikɔs dɛn gɛt tons of lobbyists we dɛn sidɔm de. Ɛn di wan dɛn we dɛn de wok na Congress, dɛn nɔ gɛt tɛm fɔ hire all kinds of financial investment bankers fɔ lɛ dɛn go rayt di lɔ fɔ dɛm. Dɛn nɔ gɛt da tɛm de, yu no. Dɛn jɔs, di banks dɛm hire dɛn yon lobbyists, rayt di ol tin, dɛn go wit am. Bɔt at least dɛn de rid, dɛn de spɛn tɛm fɔ rid am ɛn se, "No, dis wan, lɛ wi chenj am smɔl." Bɔt ivin dat, bikɔs dɛn de, egen, dɛn de shek dɛn se, "E, una no ɔmɔs wi invɛst na dis eria. Una no ɔmɔs pipul wi ol dɛn mɔgej. If una shek wi tumɔs, i go sɛn dis ikɔnɔmi to basically to recession." Ɛn so dɛnsɛf, dɛn wan stil de na pawa. So dɛn dɛn bigin fɔ, yu no, bigin fɔ dans. But yet still, the people are still protected to some extent. Na dat wi nɔ gɛt, yu no. So ivin di aydia dat dɛn want fɔ rewrite dis, we yu nɔ bigin fɔ strɛntin di instityushɔn we wi gɛt, wi si wan ɛgzampul, yu no, wan pɔsin tek a fon mobayl kɔmpani to kɔt, wetin wi ɛnd ɔp fɔ du? Wi ɛnd, yu no, if i nɔ win, oke, jɔs tɛl am, gi am di vadikt se yu nɔ win. Bɔt no, no, no. Wi fɔ sɛt ɛgzampul so dat ɛnibɔdi we i want fɔ kam wit prayvet kɔmpani, na kɔt na ya. Yu no, i fɔ mek shɔ se i gɛt wi sɔpɔt. If i nɔ gɛt wi sɔpɔt, wi nɔ de onli dinay am da jɔstis de, wi fɔ mek shɔ se wi jel am. You know, so the idea is when you strengthen institutions and you make sure se wi pipul dɛn, Dɛn nɔ de go na a ples we dɛn dɔn invɛst dɛn mɔni, dɛn dɔn invɛst, invɛst, dɛn nɔ gɛt di fridɔm fɔ gɛt disishɔn, fɔ sɔpɔt udat dɛn want fɔ sɔpɔt. Rather, i fɔ sɔpɔt di man we de na pawa. If i nɔ du am, in biznɛs de derail ɔ sɔntin de apin. Yu nɔ nid. Ivin di tɛm we una spɛn so mɔch mɔni fɔ go na Dubai ɛn se wi want fɔ go, yu no, sho wi kɔntri se wi rɛdi fɔ tourism. A se, way una de west mɔni? If yu go na a whole section, ɛn ɔlman gɛt gras os, ɛn dɛn yu go bil a mansion de, ɔlman go de go fɔ go wach da os de. Ɛnibɔdi we de pas na da vilej, i de tinap fɔs fɔ kɔle da os de. Simpul. So da mɔni we yu spɛn ɔl fɔ go sho na ɔda kɔntri, yu fɔ dɔn invɛst am na yu kɔntri, bil sɔm nays tin dɛn, pipul dɛn go kam fɔ kam wach. So if wi nɔ strɛntin di institutions, wi nɔ du di rayt tin, bikɔs again, it's so fearful, bikɔs if wi se di man we dɛn mek minista ɔ di man we na di prɛsidɛnt, na in nɔmɔ fɔ de du kɔntrakt ɛvri tɛm dɛn kam, na in mek ɔlman de fred fɔ ivin mek rifɔm, bikɔs dɛn de fred se we dɛn mek am jɔs put am fayn, we dɛn kɔmɔt, di ɔda man kam, as lɔng as na in de na di tɔp, i kin easily sɛl am awt. Yu no, bikɔs na di fia. Bikɔs if wi gɛt institutions dɛn we dɛn strɔng, wɛda prɛsidɛnt de ɔ i nɔ de, da institution stil de fɔnkshɔn. Dɛn go stil ol di fɔrina accountable. Dɛn go stil ol companies accountable. Wɛda, yu no, minista de ɔ minista nɔ de, institutions dɛn strɔng, dɛn gɛt di rayt fɔ tek. Can you imagine if sɔmbɔdi go na RUTA, i de si, we na strɔng lɔya ɛn i ɔndastand di environmental effect we de apin de frɔm di tɛm we dɛn pipul ya dɔn de mayn yanda, i se i de go su dɛn. Naw, wich kɔt rili go rɛnda am di jɔstis we i nid? Dan de dɔn lɛf to wi institution dɛn. Let's say sɔmbɔdi we bɔn na da RUTA eria, bikɔs mi, a gɛs, a no sɔmbɔdi we dɔn de tɔk sɔm ɔf di environmental damej we dɔn de apin de fɔ lɔng tɛm. Let's say strɔng lɔya frɔm da eria jɔs naw go su da kɔmpni de fɔ di environmental effect we dɛn dɔn kɔz yanda, we dɛn nɔ gɛt no tɛm fɔ fiks ɛnitin. Dɛn jɔs de go ɛn rɔbul. Dɛn dɔn tɔn di ples swamp. Acres of acres, dɛn de tɔn am to swamp. Dɛn nɔ gɛt no plan fɔ fiks usay dɛn dɔn mayn. Let's say sɔmbɔdi we strɔng on environmental justice ɛn ɛvritin kam su dɛn na di high court. Lɛ wi si if i go gɛt ɛnitin out of that. Yu no, so if una nɔ rili ɛmpawa institutions fɔ lɛ dɛn du dɛn wok free and without fear, yu no, as lɔng as dɛn du am according to the law, nɔbɔdi nɔ de na di tɔp we dɔn tek smɔl bag of mɔni frɔm dɛn kɔmpni dɛn de, dɛn kɔl am, ɛn dɛn i se, "Padi, wetin yu de tray fɔ du?" If wi nɔ stɔp dat, wi nɔ de go no say. If wi nɔ stɔp dat, se, yu no, sɔmbɔdi, di kɔmɔn man nɔ gɛt di rayt fɔ aks kwɛstyɔn. Way yu de ivin kam sach mi ples we a nɔ si no warrant? If ɔl dɛn tin dɛn de, i nɔ sɛt in ples bikɔs sɔmbɔdi frɔm di tɔp, i dɔn mek a kɔl ɛn ɛvritin dɔn chenj. Wi jɔs de chenj am fɔ di period we wi de de. Afta dat, i chenj bak. So, lɛ wi bigin fɔ strɛntin wi institution, beginning from even local level. Lɛ wi lisin to dɛn, yu no, si dɛn kɔnsan ɛn alaw dɛn fɔ lɛ dɛn tɛl yu di rialiti we dɛn de go tru, we yu nɔ de, we yu go kapu mɔni, yu kɔmɔt de, yu jɔs de tɛl dɛn se, una go pul ɛnitin we una want fɔ pul de. Lɛ wi kam dɔŋ, wach di situation fɔ ɛvribɔdi na Sierra Leone ɛn tray fɔ wok fɔ wi pipul dɛn. If nɔto dat, na di sem sɔng wi go kɔntinyu fɔ sing afta 50 years. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Oke. Salone. Naw wi, di saga na di maynin say naw wi de tɔk bɔt. At the tone. Oke. If in kes yu kam mit wi, wi dɔn dɔn na ya. Dan de yu kam mit wi di tɔk bɔt o. Di land we wi lɛk, we wi mineral dɛn nɔ de bɛnifit wi. Yɛs, Tony, wetin yu gɛt ɔn dis wan? Yeah, Abraham, thanks for having me, ɛn Kushie ɛn Kabo fambul dɛm. Sɔri. Fɔ mi, Abraham, a tink di ol prɔblɛm we wi gɛt wit wi maynin sɛktɔ needs a thorough reform. When I say a thorough reform, meaning, yu no, jɔs lɛk we sɔm ɔf us de liv, usay wi de liv na di wɔl, sɔm ɔf wi de liv na Amɛrika, yu gɛt difrɛn stets, difrɛn lɔ. Ɛn dɛn within difrɛn stets ɛn di 50 stets we Amɛrika gɛt, dɛnsɛf de kɔpi best practices. If certain thing works for this governor in Massachusetts, ɔda gɔvna elsewhere go replicate the same thing. Dɛn de du dɛn tin dɛn de. The same thing applies to Africa. A tink se within Africa, we have how many countries? I think 66 or so. I mean, I'm not sure. Mi jiography nɔ gud igen. A fil se wi nid fɔ de replicate tin dɛn we ɔda kɔntri de du rayt, we wi de mis awt. Ɛn way dɛn de gɛt am rayt, lɛ wi de kɔpi. Ivin we wi wok fɔ telecom, Airtel was in 20 African countries. If certain tin dɛn de we Kenya de du wɛl, Airtel Sierra Leone de kɔpi, dɛn go share the best practices ɛn wi go rol am awt na Salone. There's nothing wrong. Di wan dɛn we du management, wi management, dɛn kɔl am, I mean, Delphi techniques or whatever. Bring mi to di pɔynt we a de se, di rizin why a de se dis is, yu si Guinea, a ɔlwez de benchmark Guinea bikɔs mi a smɔl. A ebul mek comparison between Guinea and Sierra Leone. I know how Sierra Leone was way advanced than Guinea. Ivin educational system, na in mek sɔm ɔf us nɔ gro ɔp na Guinea. Mi mama se, "Pa o pa, fɔ gro ɔp na Salone," bikɔs Salone education was way advanced than Guinea. When yu compare Guinea tide, we mi no frɔm di 80s to naw, the gains they've made is because wi nɔ de tray fɔ kɔrɛkt ivin wi constitution ɛn mek am, fɔ lɛ wi mek am, lɛ wi modernize am, ɛn lɛ wi mek certain tin dɛn na wi kɔntri for the modern days. Wi tek dis technological age, wi stil lɛf am lɛ i bi da archaic days. So yu fɛn ɔt se wetin de apin, wi stil nɔ ebul get it right bikɔs wi stil de du tin dɛn di sem we and we are expecting different results. There is no way you can get a different result when you keep doing the same thing over and over. Guinea, for example, I would benchmark Guinea. Mi nɔ de kɔl America, a nɔ de compare America ɛn Salone ɔ compare ɔda kɔntri. A de compare Guinea we mi pas in ɔltin, medical, education, grid, infrastructure, everything. Guinea, all the mining companies we de operate na Guinea, government has a shares in those companies. Rutile, gɔvmɛnt bin gɛt shares de. I bin gɛt shares. So we gɔvmɛnt gɛt shares in a company, wetin de apin? If there is a profit, there's going to be a dividend. Part of that profit, di kɔmpni de share pat ɔf am as dividend we dɛn de gi to di shareholders. Se, e, na di prɔfit dis we wi mek o, wi de share 50% to wi shareholders dɛn as dividend. 50% wi de kip am as reserve in case unforeseen circumstances apin, lɛk we COVID bin kam, ɔda tin dɛn de. So if wi want fɔ expand, wi want fɔ increase employees or, I mean, more staff, more this, there is money available we de na wi reserve. Sierra Leone is different. Wi kip prayvet, lɛ wi privatize. Dɛn sɛl di shares. Ɛvritin na rutile. Na bin a negative fɔ wi. Na bin a negative. Ɔl di kɔmpani, si se wi gɔvmɛnt going forward, the only thing they can do to fix this problem, just like I say, copy best practices, get shares in most of all these companies we na key players na dis kɔntri. We yu fɛn ɔt se yu bi a shareholder in those companies, you know exactly what is happening inside the company. You know the nitty-gritty of the company because you have representative we de insay di kɔmpni. Most of these companies operating, they will just come, even if they falsify the financial statements, se wi nɔ mek prɔfit. There's nobody there. There's no insider. So wi dɔn lɔs, wi dɔn lɔs. They will just come say, "Oh, wi nɔ mek prɔfit. We made a loss." There's anybody we, no. We na dis de apin na wi kɔntri bikɔs most of these companies operating, the African Mineral, London Mining, Octea Mining, all these big mining companies, I cannot even name all these ones, ivin di Chinese dɛn we dɔn kam, dɛn jɔs de mayn gold ɛn ɛvritin ɛn gold ɛn dayamɔn. Because we don't have a stake into it. Who has a stake into it? Na di minista dɛn, ɔ di mine supervisor, ɔ di mine workers dɛn, dɛn mek brown envelope, dɛn gi dɛn. So di benefits nɔ de directly reflect on the country. I de reflect on few people, few different people. Na in mek Emerson Lemina gɛt prɔblɛm wit APC gɔvmɛnt bikɔs i rayz ɔp ɛn se, no, Octea Mining is not paying the full shares we dɛn fɔ pe. Dɛn nɔ de pe taks, dɛn nɔ de pe dis, dɛn nɔ de pe dat de. Dɛn mek allegation pan am. Dɛn se go sidɔm fɔs na kɔna. Da tɛm ya Diana Konomanyi de. Dɛn se go sidɔm fɔs na kɔna. So the point I'm making here is, until we go back and try fɔ put system dɛn ɔ structures in place we gɔvmɛnt can able represent in dɛn communities and dɛn se, okay, some of the royalties, let us convert it into shares. Let us have stake. So naw gɔvmɛnt nɔ de only gɛt taxes frɔm di community. Gɔvmɛnt de gɛt di dividend if dɛn mek prɔfit. Of course, good. Of course, for example, bauxite. We all know the cost of bauxite. You understand? So if ɛni kɔmpani mek a prɔfit, ivin if na 5% gɔvmɛnt gɛt, gɔvmɛnt go gɛt da mɔni we go kam insay. Da mɔni de kin subsidize fɔ ɛdyukeshɔn. Da mɔni de kin subsidize fɔ layt. Da mɔni de go subsidize fɔ infrastructure, fɔ mek rod. Da mɔni de go dis. So if gɔvmɛnt gɛt shares in ɔl di kɔmpani dɛn de, di maynin kɔmpani dɛn de, yu fɛn ɔt se wetin apin, revenue go increase. Wetin go apin? I go reflect on wi GDP. Bikɔs na dɔla de kam insay. We dɛn sɛl dayamɔn ɛn gold ɛn bauxite ɔ titanium or whatever, na dɔla de kam insay. Nɔto leones de kam insay. So gɔvmɛnt go nid foreign reserve as well. So many things dɛn de we wi fil se there should be a thorough reform. For example, Guinea rayt naw, ship de na rod we de kam rayt naw. Na fri layt dɛn de gɛt na Guinea. The population of Conakry nɔmɔ i more than the population of, fɔ se, almost wi population na Sierra Leone. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Fri layt. Bikɔs dɛn gɛt da faya incident we apin. Naw dɛn de kam wit fri layt bikɔs layt nɔ de kam during the day. Naw na 7 to 7 na mɔnin. I kam ivin tɛm, i go na nɛt. I go na mɔnin. Fri. Why do you think di gɔvmɛnt ebul fɔ subsidize fɔ gɛt di mɔni frɔm all those mining companies dɛn de? Dat dɛn de gɛt excesses. So dɛn nɔ put burden on the companies dɛn we de operate. Lɛk aw wi put pressure on the operating companies dɛn. For example, Sierra Leone Brewery de threaten fɔ scale down. Jɔs lɛk aw cold storage scale down. Naw dɛn de tray fɔ scale down, reduce staffing. Ɛn we go affect di economy again bikɔs mɔ pipul go bi redundant. Mɔ pipul nɔ go gɛt jɔb. So stil go go ɛn jɔyn di unemployment rate. So gɔvmɛnt, wi gɔvmɛnt, i nid fɔ rili, rili tray fɔ bigin tink outside the box and say, "This is what we need to do." Ivin fyuɛl na da kɔntri de. Dat na di prɔblɛm we wi de gɛt prɔblɛm wit fyuɛl. I mean, bikɔs wi nɔ gɛt a centralized body, ɔlman de bring fyuɛl. Oke, MP na di major importers of fyuɛl. Guinea have a centralized system, centralized body we na gɔvmɛnt own, bɔt na in mek yu si da faya afɛkt dɛn so much. I create so much impact. Da bɔdi de, na in de bring fyuɛl. Dɛn dɛn sɛl to Total, dɛn sɛl to Shell, dɛn sɛl to MP, dɛn sɛl to ɛni ɔda ɔyl kɔmpani we de na kɔntri. So dɛn ebul fɔ regulate. So if there is a price we go dɔŋ na di wɔl makit, lɛk OPEC ɛn ɛvritin, dɛnsɛf de ridyus di prays ɛn mek so i de ebul fɔ riflɛkt na di makit dan we yu lɛf ɛvritin na gɔvmɛnt. Bɔt wi yon kɔntri, dɛn se, "O, gɔvmɛnt nɔ sabi du biznɛs. E, gɔvmɛnt nɔ sabi du biznɛs." I mean, so na in de kɔz di prɔblɛm. So if yu gɛt ɔl these companies, lɛ se gɔvmɛnt bin gɛt shares into dɛn companies ya. If dɛn de mek prɔfit, wi go no. Gɔvmɛnt go dis. Bɔt di prɔblɛm we wi de gɛt na Sierra Leone, bikɔs di gɔvmɛnt na jɔs sidɔm nɔmɔ, dɛn complacent. Fɔ mi, Sierra Leone, wetin na di men prɔblɛm? Wi gɔvmɛnt dɛn we wi dɔn de gɛt, ɔ subsequent gɔvmɛnt, de vɛri, vɛri complacent. Wans dɛn bank akawnt ɔ dɛn pasɔnal bank akawnt ɔ dɛn famili dɔn bilos, dɛn de drayv fayn ka, dɛn de dis, dat, dɛn ebul kam Amɛrika, UK, Canada, ɛvriwe dɛn go, China, dis, Dubai, Turkey, dis, ɛvriwe na di wɔl, dɛn ebul go izi, dɛn gɛt diplomatic paspɔt, no edek, no dis, dɛn gɛt 24 awa layt, jɛnareta de bit, taxpayers' money. Dɛn nɔ kia. They've never been care. They've been being so complacent. So dɛn nɔ de ivin tink outside the box fɔ fiks di prɔblɛm. So it's a compounded problem. Dis gɔvmɛnt kɔmɔt, if SLPP kɔmɔt, sem prɔblɛm. Until and unless wi stat fɔ bigin tink aw wi de du rifɔm ɛn tray fɔ chenj wi maynin lɔ dɛn, we gɔvmɛnt fɔ gɛt stake in ɛni kɔmpani we de kam ɔnda, we nɔ go exploit yu. Look the amount of exploitation we de tek ples. Abraham, if yu liv na Kono, a dɔn liv na Kono Several years we a de manej da northeast angle de, frɔm Atotoka te go Landofɛ na Kailahun. We dɛn Octea Mining rɛdi fɔ blast kimberlite, dɛn gɛt fɔ blo siren. Wuu! Ilɛk yu de kuk, yu de kɔmɔt, yu de lɛf yu pɔt na faya. Sɔm man de put in pɔt dɔŋ na grɔn. I de rɔn de go bikɔs wetin mek? We dɛn de blast da kimba de, di ston dɛn ɔ di pebble, dɛn de flay. I de flay kɔmɔt na di mining territory. I de kam fɔdɔm te na Tankoro. Dis dat to se dɛn se I was in Koidu Town for 3 good years. We Octea Mining rɛdi fɔ blast, dɛn ɔl luk at the disadvantage over to the pipul we on dɛn distrikt. We dɛn rɛdi fɔ blast kimberlite, dɛn di siren de blo, puu, 4 o'clock. Dɛn go blo, puu, so ɔlman de rɔn kɔmɔt. Na yu de kɔmɔt na yu os. Yu de go tinap fawe bikɔs dɛn ston dɛn de we dɛn blast, bum, bum. Ebi, ebi, lɛk a dynamite. Ebi, ebi blast. We sɔmbɔdi de tɔk de, lɛk se, o, da tin we dɛn sho nɔto Salone. Di pɔsin nɔ no wetin de apin na Salone. Dɛn we dɛn blast, di grɔn de shek. Bikɔs na kimberlite mining dɛn de du. Nɔto da mining we dɛn de dig o, na ston dɛn de blast. Ɛn fɔ blast dɛn ston dɛn, na ebi, ebi dynamite dɛn de put. Ebi, ebi kɛmikal. Dat i hazardous, da smok de alone, da sɔn, dat wetin dɛn kɔl dɛn. So ivin we yu kam to di health condition of wi pipul dɛnsɛf sɛf, we de liv na dɛn mining areas dɛn de, i questionable. Wetin gɔvmɛnt de du? Gɔvmɛnt nɔ de du natin. So wi gɛt fɔ go bak to di books, Abraham. Dat na mi own take. It's really sad. I mean, wi de si ɔl dɛn tin dɛn de apin because nobody cares. Thank you very much, Tony. You're welcome. Wan se thanks to ɛvribɔdi, wi panelist dɛn we tek pat pan tide in program. And hopefully, for the good of the people of Sierra Leone, gɔvmɛnt go tek di rayt disishɔn, ɛn at the end, wi go win. Bikɔs wi bring kam di kɔmplen frɔm Rutile, wi bring kam di ansa frɔm di minista. Mi, a stil tinap se da tɛm we dɛn du da concession, we Rutile bin se, o, dɛn de go bad, sɔmbɔdi kɔlɛkt. Yɛs, naw a stil tinap se sɔmbɔdi kɔlɛkt. Bikɔs di kayn gud we dɛn du dɛn so, da goodwill, da pɔsin kɔlɛkt. Bikɔs di goodwill tan lɛk se na fri, na fri wi jɔs gi dɛn nɔmɔ naw. Dɛn we wan chenj naw, dɛn nɔ gri egen. Nɔ. Anti Benu se, late Monroe Freeling bin tɔn in economy around bay we mana we bin negotiate most of di mining contracts dɛn, ɛn ɔlso dɛn wan dɛn we bin de mayn illegally, wɛl, i bin su dɛn. Ezekiel se, actually, dɛn nɔ de luk outside the box o. I se dɛn de luk outside, bɔt dɛn fɔgɛt fɔ fiks insay. Salone, God help us. Ɔrayt, so wi go de ya bak tumara. Te wi mit ya bak tumara. Triple A se, tata.